Whatalo fai lau whaasaunga Samoa le nei tūlau le pō. O le aso Samoa mole nei o Januari aso 5 lua fe lua fulu. O lea wa tātou toi whailoa ia pei o na masani ai. Tari tonu ua mawai sa wila. O tā pāfo i tūlia i tatā. E ala i ngā luenga whaale whaatuatua sa whianga i ele au kirisiano i le nei aso. Mā lo le tapua i mā lo le ngā lulua i le. I le nei fo i aso pa i o le atua. Tā lofa lava. Le mot Samoa mi ingo le atua se lau tasimale iwa wha mo tu PACR. Tu sa o atu i bedsto i sini au se tālia. Ma lua ma le kou wha mo iwa wha te si ma le tolu. Le awa unanga o lo tautua ina le mamalo Samoa i si o tātou tofi Samoa. Lua sfuru whai tu la fitu aso le vai aso. O lo wha tautai a le afionga i le alipule i a Atanua Crichton. E te MAIMOA. E te MAIMOA mai whaafonga mai mafuta mai i tala i meo tupu tau tupu mai Samoa. Ai mai so Viiga o le atua soifua e pe o na langina i telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se tālia. A wala u whaafonga mai Samoa e mai so lau MAIMOA mai le tātou wala ata lau YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o whalofa ma whaatalofa toi au na tofia le atua mna yo la tofa le tua. So o se whata whai taulanga. Le afionga i le sea i a whangu tō malatai ma le whalitua ma le presteno le au sofi alfani i a kasa lau tele. Sunga i tau simtanga luenga le ekalesia me tisi sunga. Whaatalofa atu le anganga whaaloalo ma lo le soifua manuia ma lo fo i le tapua i le nei aso. Sunga i toi ina o le ekalesia e whakasa mana yo lātou whalitua. Sunga i whawhiangainga mana yo lātou whalitua e meisele mawalunga o le ekalesia e whakasa whatalo whatu le anganga whaaloalo. Whiunga ia pātele mākusi, pātele pa i o le ituainga sao le ekalesia katoliko. Whatalo whatu le anganga whaaloalo. Ma lo le soifua manuia. Sunga i whawhiangainga so se ekalesia o ala tuai le tapua inga. A ayo sini au se talia nei. Ma lo lama le soifua manuia ma lo le tapuai. Le Assembly of God le tu Samoa ma le tu Palangi. Whatalo whatu le anganga whanoalo. So se ekalesia ma lo le tapuai le ne yaso pa i o le atua. Whatalo whafo i le malo Samoa umo e olo alala mpapa au sini nei. Pa anga masani o le tato wala leo nei le mot Samoa Viiga o le atua. Whatalo whatu nai tamama tina mātutua leo sina si o tātou watunu. O iolo o taputapua ia whaiwa Samoa i le aso ma le aso. Lau tapua inga mamalo e umanuia ai mea oma. Ma lo le tapua i leo o tātou iai i le masina mua o le nei tau sanga lua fe lua furu ma lo le onsai. So i fua matua o lo ua iai o tau. Ia ma lo lava whaftai le atua. I lana tau singa wha so i fua ia te o tau. I o lo tātou mawai pēr manuia ma le malo si le aso ma le aso. Whatalo whafo i nai tamā. Manai tina uso matuangane e maise o nai whanau pele o he o lo whata otolia pēr i ngase o le tino. Ia malo le talimai. Talo pēr ma le whata wānau i le atua. Fua i mai le malo si ia te o tau uma. Ia mauilan wha malo longa mafto e maua le malo si ia te o tau. Ia mana tua pēr o tau i te talo e le au noa. Whatalo whafo i mafuta mai tono whalipuipui. Ia vea ia whaasalanga whaal malo to e fuata ina i lo tai au fau. Ia o alava fo i whaale tono le taimi ua tua nai. Ia e alu lava le aso malona fo i taimi. Ia maua fo i le anganga sala momoni. To e fuata ina i so tai au fau. Ia i le pa ia o ainga. Ia mai se fo i le malo le whawhale upolunga. Whale tua matausi. Lave loa Samoa uma o e olo alalam papa au i sini Australia nei. Whatalo whatu tato POLOKALAME mo o tō uma. Ma lo laval soifua manuhia. Ma lo fo i le folau. Whatalo fo i le tato watu no whapelepele i Samoa. O lo iai a inga wo mai masani. Whatalo whatu le anganga whaaloalo. Sunga i whawhiangainga o lo tala whaauta i so se alala whanga. Ona o le tala ino o le tala elelei. Ma lo le tapuai. Ia ma lo fo i le ngā lulue. Le saufa ingata mama tina malo lo manu malo le ngalo lava o tau le whatalo wha malo le tautua malo fo ile onsai sa tau mua ia sale nga suo le tai au ngā luenga fola ia neu o tau asoa le manu malo
ono o le tau ona sa I whainga tāma fi tau le ngaluenga, tina malolo man malo ia pevi tau tua, me se fo ia maua se aso whaumui, whatalo whatu le anganga whaloalo, me se nei tina umalava pelize, ia wawa o tina uma wale maua fo, ia me se nei tama, e whatalo whatu le anganga whaloalo, whatalo whafo ile, le au mamalo se tatou malo malana masiofo, le fionga le palemia malona faletua, ministar kapeneta, malo le onsai malo le tautua atunu, whatalo whati ate o tau uma ile anganga whaaloalo. Whatalo whalpa ia o ainga mana i lato tama o tama fo I ma ainga. Le uso ngā pule mtu mua I tu au ma la taua ainga ile taima le va au fonuti. Sua ma le vai whanua fufoma ai tu langi sa ole msale au mua ma le launiu nsai lua. Le afio whaatui to whale ula la au namtasi. Ma upu ia te oile mot sa. Whatalo whaile anganga whaaloalo. Whatalo whaile fionga le tamaita ilo ia iau nasa iuni sa polu. Le SSIG. Ia me se foi o Presidente o SSIG taitasi. Samoa, Amerika, New Zealand, e me se lava Australia nei. Whatalo whaile anganga whaaloalo. Me se lava se mato SSIG nei I New South Wales se lau fionga le Presidente o lo aman faulio. Ma lau whalitua ia me se le laulau a fono. Le mawalunga o le tato SSIG whatalo whati a te oto uma le anganga whaaloalo. Pasta rupi, pasta ufangalilo, ma le whalitua. Whatalo whatu le anganga whaaloalo. Ma lo lava le soifua manuia. O oe ma le tū la fono, fionga le sao. Fionga le leo te sua tele tū fele. Pea fo ilau masiofa ia su a Vivian whatalo whatu le anganga whaanoalo. Le tato diti seal malosi ilau whetalainga multalo malo tausi. Ia malo whaatai fo ile anga leid whainga malanga nei. Mai se fo il whatalo wha ile fionga ia le au pepe sunga Chris tu ia. Mai se le mawalunga o le pulenga diti seal. Whatalo whatu le anganga whaanoalo. Whatalo wha le fionga ile ali ipule o le leitio le kouwha moi wa whatesi malitoru Samoa. Fionga ia ata Noa Crichton, mahalo lava le tautua ile atuno. Talton fo utu neval po I Samoa, ia aolo e tautua lava. Ia wa lava le FIAFIA ina le malo le atuno. Mahalo lava le tautua ia te oe lawa fionga ata Noa. Mahalo fo ile, whaftai fo I mo mea umalama. Whatalo whai la fionga ile whai pole. Ia wa fusuanga ia ken po toa malo. Whatua ia vailaa, whaftai lava le anga lei ile, nei fo I whainga malanga pe o nei ai, mes fo I le whatalo whai tamata ia o la tanga tuki, ma le nofo alo, sentoa ma le nofo alo, lo mafuta mai vaipuna I Samoa, whatalo whatu le anganga whaalo alo, me se o ainga uma wo mai masani o la to lo mafuta mai whamfunga mai Samoa, malo lava le soifua manuia, Whatalo whaita mafuta mai lungo lau penga te whailangi la wala ata, lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, whea lava staff on neke lo peolo e mafuta mai ai, whatalo whatu le anganga whaaloalo, manuia fo I le tausanga fau, tato ia I le Samoa moa le tausanga fau, ia whatai fo I tusi mai, tai fo I le amana iol po kalame nei, ma FIAFIA e vea po kalame nei, ma u le teo whaafongafonga, ia mātou te whaatalo whātu le anganga whaaloalo, ia te oto uma mālo, soifua manuia. Whaatalo wha le sunga I le usoli, le sunga le atu le epa whai ai malwhalitua ia maunga mō, fionga I le alo sina, inga ia futialo malwhalitua ia ana rosa whaamusu whaleono, tina matua ia le ata pese tui maseve a polo, ba ai sola tala I tole a foa, fionga I le Presidente o le au sina mele ia le lili o whareti, ma le whalitua ia whito ai, whongai whale mai maunga polo ai, whaatalo whātu le anganga whaaloalo, a whamasanga tawhinga ma le whalitua ia ola I tai alisa hakai, whaatai lava le tusi mai, manuia fo ilo wau mawai nai tu o le atuno. O lea wa amatalia le tātou POLOKALAME ina ua lua sifunu ma le 20 minute, ua te ainei le itu lahe ono I sini au se talia nei, tau au waa I tau tuaina lo fita mafuta mai, fionga le tapa au whaasina ia tole a foa lua moa, tole a foa le lua, ma le tato insinia ia mai ko tole a foa, mai vaipuna ma whasitotai, ma lo unei tangata, ayo ainu ilinga noa litia sa vainaya, mai sala I lua sa vai,
solo lufi fale apuna mamoa fatalo fatua ile nganga faalo la ofionga tapa au fasina tole foa la ofionga le tuia ana ave au malanga ia pole foina tuina tu ia o tonu mai pea ia alfa ululunga fo yo le ainga malosi se vaiane la sunga ole prestene ole e kalesia katoliko ruti hia ia a o la fetalenga fo ile la ulu le taula niu malole malanga manuia malole so ifua maua tato ia indeia Samoa mua mo tato I tonu fo yo nei pot fa lau to e matalia fo inga luengo nei tau sanga fo lua fe lua fulu malo so ifua manuia la fionga tapa u fasina to le fo ia se walofa I la fionga tau sala te taritonu ia ole anganga lavana tasi pe na e fatalo fa mai ia o te manatu fo I le wa fatalo fa I le mamalu ole o fa fonga pe na masania ia sa taitasi I la fionga tau sala ia pro sunga fo le anu ole mali Atua o te taritonu fo I ole sa tato malanga ia le nganga ma le whaftai foi mo le tapua inga o le tatou au whafonga wai te manatu fo I lau whionga tausala. Ia le manuia whaiva pe a tapua ia. Te lo fo I de teimi sa tatou vai atu I Samoa mo tatou POLOKALAME pe o le celebration fo I le luas fulu pe o na patinuina tonu le malai tonu le moto Samoa ia po le moto fo I le fono tatou I le fo ia sa te loa sa tapua I umol tatou au whafonga mea tunui whafo ia wa o se temi mua lea ua se e tuari tatou POLOKALAME pe o le tūlanga lea lau whionga tausala e vi le lofa maleanga leo le tua au te whata lofa lo ia te malo so I fua malangi manuia ia tau whai whamalo I le lofa maleanga leo le atua to le afoa ia o tatou au lia FIAFIA mai nei tu la le AFIAFI ia po nei fo I tu la le po ia tonu ia o le wa fa le or fa tai ia fa feloa ia tili fo I le malu na ia tatou pa anga o FIAFIA fa fonga mai tatou wala leo nei ia fa fonga mai le tatou le tiole se la tesmale iva fa mo tu PACA ia me se fo I MAIMOA mai tatou wala tatou sai fo I matapua inga ia tatou to esea te tonto tele o latou e sa FIAFIA tu I tatou POLOKALAME I sa moto le afo ia wale tulanga navana tasi pe o ile sa no for tatou peno le te sile fia mai ia le e na MAIMOA atu matou ia sa matou tambo e au tafale malai e tau fasosoa mai tatou ate silunga ia ole anganga na wai te manatu e fa pena fo nei vai temi o le tapua inga lava e le sili tai le tapua le tapua inga la le au whafonga mai fo I oro na fa pena tapua ia le tatou whame moe ia o le pea no whai atu peo se miti sa tatou misi lava yaso ia au le nei vai yaso I lau whionga tausala ia leo toe atoa tino vatau sili peo le upu toe atoa fo le tatou team ia o le nganga fo I pe ia tatou mafutai fo I ma le uso ia atanoa ia o lo tu mai le foi o tatou POLOKALAME I Samoa ia sa langona lava mo mania mo me le wafu ai tapena le le ia o sa lenda to le tatou fua I nei Australia le mania mo me o fina o le sa o tangata e te fai me ia tu lo fa po Samoa pe o me fa penei ia e o mai e ato FIAFIA mai fa no ia e peta ia no ato FIAFIA ai mai matua o va lava FIAFIA ona o le tari malo fo I le afionga ia atanoa ia fa tasi e malang suar tato sui mal tato titi sel ia le to fa ia multaro moli lava fa tai e te tono ro fa fonga mai le fionga ia atanoa wa misia fo ia atanoa to le fo e te tauna misi e te tauna misi e misi a le tau ana misi ia le mafo fa wa pe o le tulanga e pe o le fionga la vea tanoa po le Go FM pe o la tau lava le sa fai mapuni matangi I le tele o mea e finale sa iai ia fatasi e malango tato titi sao ia mo uma me uma wa o me fa penei o le fto atupu ale se me I ma lo foi faftai la fionga tu sai fo I malea so tole fo
O le mana ia yo le mea na lo tsau fa ia mo ka kilo ku le pisi o tangata. Ia. Pi o ka vai le o ka mai helikopter vo i ala mo ku i ala. Ia e fa tai le to le fo sa tu ina tu lava i le li talo. Ia awale fa masia sita to ku sai marka ko malanga. Ia wai ele se mea mo le o tato wo ai foi. Ia ma se live mo foi le o fai ona fai mai tono se tato malo i Samoa. Ia fa tai sa maua tu lava le tala FIAFIA le malo le tunu o ena MAIMOA tu ilunga. E se le mana ia le kilia le mata atu ia tunu i fafo ia. O le mesili malta ua o le watu mamau. Alae. Le yo me sili na ta ua lau fionga tau sala. O le fatanu inas fa mai moi. O ne ta penana ia le fa pe ai. O le sa ta pena mo le lua vai aso le tato ta pena tua. A tato watu fo ele li fiere pa le malo fu ne di tulanga pe yo na masani ai te talale o tambeti atu ta fau. I lalo mai pe mo le ona tau sanga ne lalo. Le lau tato tau nua atu tato malanga. Iero iei pangati o sio tato tau nua. O ta fa pena na fai. Al tau sang fau. Ia o le mele silin tawe e tiau. Ua fatanuina. Ia le lava se me atua toa. Nganoa le se me atua toa. E atua toa uma me uma. Pe a maua loto mama. O le tunanga fo na iai. E wa o mene i ta pena i mo company i te tele lava. E fua mo le tolu masina. Ia le ta pena atu le tatu malanga. Tatu tau nu atu le stofi. As falaile Samoa. Ia as tau na ia sasung fua. Ti munga a pasoro atua. Ia o te mea wha moe moe. O nāla te loa ai mo le mo me o lo ia nganga o le tua. Lo fangia le tua. Ia pe fu tu langa pe no tato va ai. Na timu lava le aso no. Na timu mai lava le tai au, timu le aso so ai. Ai o mo le aso le. Timu mai an na ta lava le ono le fiafi. Le lo se tim. Ia. Tau lava le sfulua. Na te la titi sfulua po wala pe 10 minuti te el sumalua. Ia. Paso no mo le kwaka ke sudua ia timu mai lo ia timu na famonyang le na ta ofi e le ngango le tua ona le sila mai le tua e le fa vai no ngal loko mama o le mama la le loto fa mai amu ia e loto mama la to te lo atu le tua a e faia se POLOKALAME ina noa o e te vai ai mo me alofa le tua po le ati munga i fea po le ati pung e o roi tem fa pene e te ia wala lao le foi sa tato va ai te mina fai talonga le Olympic tato talonga le South Pacific ia fa tim no or te mina papa ai me na ma fai te mulmuli o mo tim ale tu nanga nei tato na timu mai ale so sa timu mai la songo fua ia saulo le so dua timu ai kalo le ongo nanga mon mau le video le pu kalo le ongo ia ke ia mo mo singa la fi ngala kwana ia le si o ke me e umai o le nana le te manatu ai a mo lo tu mama ia te lo atu le tua a fai la te lo atu le tua ile mama o lo roto o la foi lo mai o ele tu ele tangata fa longa tu ele mama no loto na te ia le wole fia a le fama na le winga le winga mo le loto mama a mama lo loto le te tilo tu lunga lenga le feme tala tu spa ia e te leva pe o se fe tu se me e fatu a mu ia e loto mama a wala to te lo atu le tu a fai le mama lo loto e tilo tu lo le tu wala tilo me le tu ia e fe le kimu ia ta o ele se kimu se kimu le tu na no le tu i fonga a au ku le kiki lunga fa apea ka no le tu ai mal TAIMI ia a ta lo sfu mal do po te le titi ia tu e timu mai wa fa na le o me le tu ana le mamaro do tu ia fe la pe ale malo te po sta fa to la to ne fiu le tu ta vai mai le lo we le lo mai le tu e fa peti ti no le tu ia e pe pa palalo lo tu e le la tam fa vinga le me na vai ia le me na tu
ua tilo mai le tua la te tilo atu wale mamalo lot ya te le ola ya o pena tilo li o a ula te chvali badi ma ai sapa le mo me avi a foi pese ya sa ta pena fu ta maftanga ya o me fa pene si se ta va ayu ta pene fam ni ta maftanga e ma ave sina se le ni vino io to passe se le mo to ta maftanga le a me le te manatoi fa fanga le fa na wale tu oe na mai e usu viiga le atua le na fe atu la famatala ale mamalo loto ilinganoa wa te le lope na mamalo loto na taimi wana lo nofo lava ma e matamata mai i le mato savali i ma o tau fai le ala ngai vai nei sila mai le tu talo fai i atanoa mamalo loto te tilo mai tua o le tau solo atu la matio ata o wafu mai talo fai a tole foi mamale loto ia walava ia loto mama e ta ofele tim pe a fusa fula tu spaia ia alon na ma bose o fatas o le mena sa ima wa ma atanoa le sole mateo fatas o ila alon na o imos kusana o atanoa o mose o alon la ngo o te adu mato to o winga le ngata finga le o te adu fai makogi a kui faraka o sei ma koe fa so kerte le se nga o lua male lo makua fo ile ang mo fo le ko inga makuli lo matua e le vai po kase fia ya lo makua la le lo kaul kai famel ke lo le ke le lo ka se kai mi e me ko inga ale ki lo po fe me la ku le vai la po fe le vai mi o fe me la ku le vai la kiki alu la ia le lo matua ki ko la ku le si la ku le vai la po le se ngo me la ku vai la kiki le se ngo me o le mela o fia sa lo matua ka o mai fe ngo me la ku ia le ia vai ia la po ma le titi ala fa kali lo maku po le are ke mi pe fo e ku ile ia le vai fo ile se con le alu ua fa kari vala aurola ia le o le toi ina fa aurola ia le ua ko ile va ke le ngai e zero fa me vai o le si vai la ku le lima o le si vai la ku le o ia a o le si vai o fiu e ku e fa kali le ku o le la ngai e o lu ia tati ia la wa le sa o le vai na e le malo lo ama o le vai le te tu o le te tu le ongo ko e mai na ngi shong she dua fa ko yo ngombela nga ngai lo le lo ngofo i le nganga lava na pe na sa noa ai on o le tulanga silina na mana ia le po o le mafai e le co fm ma le Jennifer Foundation por moto viiga ia fa atasi e fo i male tulisi sta ona tu fatasi e fesina POLOKALAME ma ne POLOKALAME se POLOKALAME tu fai ale se POLOKALAME fa pe i tono Samoa te dola portau sanga foula na e to e maua e tato to e maua le pe auli atu le fai ngotau sanga ia e tele a me e te tauna fa le leia mo le POLOKALAME wa se te mua me sili foi nana iai ona se ele mau fa pe o le aso le o mai tanga te tu e farsa e lo tu ai le inisi taula le inisi taula ia le wa vai nei ia e kumbok le lokul kaulanga me le nanda sa fai lo le ai le fa nga pe se lotu ma fai fa le lotu tau sang fo tau sanga la le o le ma tua fai le tu lo lotu ye fai tua vai le ingisi o ai vai e vai empty kilo farsa ai o mai mo lo loku fa tasi ma fai e se tama futanga tele lava e fa fanga ai ma le nu o le tua le la vai le asodea ma nei ia ta vai tu ia to tele fo e sa no fo mai tu al fal ia o vanga ke si da fia fo ia so ia e le mai le mai fia tu mai tu al ponsa ia o ta vai il to tele la si va mai tu al fal ia to tele la si va tu al fal ale me silina mata ia pa taile tu nu e se le tatu tu nu atu nu ma tele na vivesi me fa pena tatu tu nu e se le asi vale o nga si vai ia ele ia se lo toilote al mesi le mta ua ia te uia i langona napo ona itamaiti ina ua tatala al palia ia utava ai atu faaftai fo i tele o matua i le amana i ona itamaiti le famamola tatou na amata ma le sefulu na lolo wa le na amata ma le sefulu ia o mai ana i sifo i tama mai la to fanau
I fai me fo ia makasifu fa ku ia wasila fia fo i wale fitau I matau. Ia mi silva fitai ngai malolosi mai ana I o wala. Ia mi sili mana maltaua I o leo tau momo mali atu fo ile whaama isa a whai nei fo ile malo si o tātou atu no. Sifuna maleva minute u natale o le tu lai fitu pesele mo le toi fo ia lo whaanga mafuta mai o le malo le atu no fia lava e mafuta mai ai pesele mo o tau mo le toi o mato lo whaanga mo o tau. Tois fulu male fa minute ona tale o le tu lai fitu. Na atu fa fonga mai musika matangofia mes fo se ufonga matangofia le kalesia e fakasa mai ele se fo. Mo le atu fo ia lo faanga I de mafuta mai mo tapo inga le 25 Foundations of Samoan Worship Songs. Le fitalenga ia liu liu ngata alta u fa alta ulangi mal tau si alo minga mal no fa halo.
me se foi le afionga ya tsula Daisy ma talenga ya ono fia ma le no foalo foi jo ma le no foalo le aula ma le tausi ma lo lava le ono sa ya lo fatele atu tatu pokalame mo oto uma ia o lenei taimi ia o le tatonu foi ia o le amatanga foi lea o le tatu pokalame o lenei tausanga lua afe lua fulu le tua tawa mata tatu pokalame i lenei aso o se tato tatala lalto fa mo ne ya solo fionga tapa fasina o mea matango fie e manatua pea o mea matango fie e manatua pea o le natura le fatangata soifua e manatua pea mea le leina faia se istangata ia teia awafo e le ai lava se tangata na te fia manatua ni mea le anga e faia stangata ia teia ai mafua foi ona faia istangata isi me le se istangata ona wasili ona me istangata ona ua faasili lona loto i se atangata ua faia ia i se mea lei ia mea matangofia fo o le ata manino lea o le o au mai ai le tala i le fafine i le ana ia le lingi le soa au ia au Yesu pe ona ta ua le tusia mataio le anga atu o le ali i taulunga i le taualunga o lana ngā luenga whaaola na tinga le au so sa o lato langona sa sili ona o ma o lato langona sa sili ona avili so au tanga tali e whaatau atu se manua mawain tu pestele ia ma fua inatu ia ma tiva ia o le langona le a whaatatau to le a fua e tinga fua le o vainga ia o vainga na tatou a fai se mele ona tele lea o le feitio tinga fua ai o mea lea na manatu natu ia ile le tangata ele o le mea le na te fiafia o lea o tatou ulufale le tausanga fo ia fai lava o ia le ile le fai lava o ia mea le e tsilafia au ngā mo oema lo ainga te le ai se VIVIIGA o le atua ua le pole fua i le pola e montu itua e le au ngā i le maua se falawa mo lo ainga ngā lue lava o ia i le inga tai lo le tatu ulu fale i nei tau sanga tau a mata o le aso Samoa mua le o le nei masina to le afo ia o le tatu talal to fa na to le afo mo nei aso pe foi ona tatu malanga tu fai ungo tau sanga ia ona ole fiafia fo ia me le mo se tatu malo i Samoa ia tele foi la ufa masino tele foi la tu yo la to ofu fa masino ma fai la to pulo fa masino ia te au fai la vai o ia me le silfia ia nga mo lo la nga tia nga foi mo lo hainga e mawai foi lo o ia fia fa o me pea so lo soifua ia ai lo fionga tapa fa sina tala mai to fa to sai male ta motunga afani taimi ole itula ona ta so taiet fo ile Samoa to titi sal malo sit talenga ia mutalo ia wa misi tu fo isi fonga talenga ia mutalo telefo estelmana io la unga fa felo ai talenga ia mutalo ile po te tonu fo io me le umane me u wai le o fa longo la unga malo ele ke le aspico ia lelei ila mun fa se tala pe ona sa no tu langa le ar tu langa le wa sa no ai le motunga afa de tala to fa io o le sa ola fa pe e mana tu pe oi nga venga le io o le isu le o le montua tele o tangata e fa manu ia ina le isu le a mesia tangata faito fa io matalia na o me nei fa pe e mana tu pe oi ia e fai ala se mea e mana tua e pe fa te inga Yesu lina fai le finga lina ka e fangwa al pasa a e fai ala se mea paula le mele ni te wangalo tia wo fiu e so of famasino ele no
Na lo ofu mōri ai tangata. Le na tele na tu mai atia o tele mana o ai tele mana o le ofu na o te mana o le famasino. Wa fiu lesu e le sisi e mana ai mesi o famasino ma. Mana o tangata i ta o fino na ofu. O le mela te whaila whamtalanga i tūlanga lea. O le mea tonu ana matalia foi le te tuare whamtalanga i le tātou pokalame tātou wifi. Sa whaila vai lunga i le nganga whinga le ilinga noa. Ia o mana tua inga. Ia o lo pape na o na mana tua pe mele le sa fai. Wai mana tua o inga noa. E le mana tua inini mele le. Na o mele le ia mana tua. Lea la te whalongolongo ma le aso nei. Ia, taimi nei o le purufanga o mele le. Ia, a whalonga o te leo lava mele le e te whaia. Ia, taimi nei whaapopo le whewasau le lua whi ma le sifuma le ono. Ia, e whaingo fie lava le isu le te tala noi hai. O nā ua lava tā pēna o mora tō tele tangata. A o la wai loa tō tele tangata. Whapea tai tai e le... Ore e te tele o tangata e loto leanga. Lo tala sa o atano. Inga noia, tele o tangata loto leanga. O te wanda isi temi. Pe whape pa isi a. O le mele lewa loa nei. O fō ringa ese le mana ia. A o loto ese le whale tonu. E loto leanga. E tu se ta o le whaatonga o le loto kovi. Pa Samoa o le loto e leanga. E il pese nā le whakasa lua. Au e loto ua leanga. Ua maa loto tu. O le mela le tu se malomo ta upu le wai tala noa mai ai manatua. Ia, e manatua fo le loto leanga. Wa o le mea ta te whaanoa noa ai. O le maa nei o fōringa. A le palapala o le loto. Le mela le wo vai nei sa mo le mena o latu ai. O le matua tele o loto leanga. O le kiwa la tamalea. Tinana leanga mai, ma loto leanga mai. Awa le whaali ai le te iloa. Ai tango e whaise a wala ia ese atu Samoa. Wale lei le loto. We mo mai. Te le lora po le lei ni loto tangata sa loto leanga ia oe. O tangata na loto leanga ia. O te loa le wale lei loto. Wafi leanga lenga le natu ma e whai fore kiwa le misela. Ai lako ma le kiwa whaale lei le loto. O le ana le whaale lei ngo le loto lea lau whionga tausala. O le awa le ana ma ia. Ai whai atu ini me le lei. Ia, lea lawa toi fo ima neva yasu, wan tasir vai yasu. Lea lea te whataritari. Ia, ele o mali wastanga talo to leanga, alo to le lek. Pena tu langan na, ia te manatu ai. A ele mamalo loto, lo whionga tausala. E te le maua se mea. Mea le lek. Wai, mea umai te whaieti ngā. Langan mai le hanga tete. E a mata mai lunga whātumutunga maunga. E o i te tono sunga whawhenga inga. E se le matanga o se whaiwhe au, e loto leanga. Ia mua vai e. Au whamatalatu nei whaiwhe au o te vai, ion matua loto leanga. O le leanga i o le mea. A le mai foi. E le whapitoa, e pe ale misela, e le whapitoa. E sauai lunga i tau lalo. A e whanonga tu la e palpala lo loto. Ma leanga lo loto. Ia, nau o tau atu le fofo. E tau whai, e te mafutas te tangata loto le lei. Ai mafutas tangata le lei loto mwhalongolongo le. Ai whalongo koe loko le angar whaiwhi au. Ia pole ali isilo nu. Ia, kau mamau ese ke o le anga koe marau loko. Le mena lau lau Samoa. O le mtua tele lau loko le anga. Ia, lewa umar wha moi moi. Tili tilo atu. Ma toi fo i mai. E pui e le tuana na whanau pia e loto le lei. E naua watu le prove vai le o whamatalanga ni whai atu. Na tiro toa lunga langi i le timu mai. Ia, sila mai le tua i le mamao loto atanoa. Ma le mamao le loto tole foa. O mose marona. Ia, ona taafi e le whapena. Ana lava wo le me uma. Ia, to e tu umar timu le tua langa taun timu lana bebela te le Samoa.
Ia, o le fisoasoani atu nai I lo mata upo le manatua pia. E manatua mea uma pe a fai e mamalo loto. Ai ale mamalo loto. E ngalo uma, I o fia mantua se tangata loto leanga. Ana wa ta wat. Au whamatala atu fōringo o le tangata loto leanga. Ma nei au fōringa, au le lei. Mata ta ata. Au to tonula, on mo tuapong sa. Ia le whaso atu nā mo meo le manatua o se mele lei fai se tangata I ati. Oi? O le la se ngō lau whalau I tele ma le malaunga whawhi au. Launga lo le ol whawhi au. Whamai her whawhi au. Ia. Tato e kalesia. Ua tumu loto lea. Loto lea nga oi. Kusi lima whawhi au. Ori mea. Pua kau whaikeke umakanga ke ua kusi aku lima whawhi au yanga ia. Loto lea nga oi. Kusi lima. Loto lea nga oi. Koe kusi lima. Kusi an lima whawhi au lea ma. I tangata loto lea. Kusa le wha. Kusa le whaingonga o le. Ma koe kusi aku loa lima o le whawhi au. Ai kusi sa o ai nonu tolu. O tu si sa o ai nonu tolu. O le mea la watupu. Mo koe I maua lea kua whawhi au. Ke mai o maka o le. O le whawhinge ia I o makoi puras. Ko a maua ika whinge a. Ihi. E o pe ua mavo le sfaltua. A ua mao le kusi. Wa ilo whawhi au wa ita na tonu. Whai mai lo lea ma whawhi au. Ia, e loto lea nga fo ia. O koe whaai ui. Whalonga tula wal whawhi au. Wa le whekau ia. Whai mai lo lea. Wa amata ne lanto ele kalesia. Loto le nga ia wa makalon ko ele kalesia e wa fa lon ko fe wa le fe ta ya fa me lo fe loto le nga mata to le la tato va ai loto le nga I Samoa menen tato vo a le loto le ana la I totono tato loto I fale nei sini Australia e wo vai loto le nga I Sila ya e langa mama watu wo ai a loto le nga tato nei I sini Australia ole la popo ai o loto le nga te le moni loto le nga mangi fingifi pe pa e la popo ai ole mela te atai ole mai le mea ia ole e o lua loto le nga mal talapelo te le lo ia oi e fai o loto le nga a ole fai tala fatu o le faita tala o mea ia wata manatu ai sa tata le loa se loto le anga o se fa se o le tulanga la le pena sauna o le whainga o mo menei o la se kiwa o la se kiwa nei mea o le loto le anga ia wai especially mene meo le loto e tau whailo se mea te vai te se mere nei mo le ri se te vai to le fassa solo ti apolo tono falsa le lefe tau il me ti apolo mo fai ti apolo tu la fono o ne fai le happen tono o lotu te vai tu e le maro ti apolo wali yal ti apolo o melani e se matanga ya e o fai unga o tai fai e lunga loto dang e le mana o sili atu se fai unga ses ai tati e tia mai al mele no mense to lemtanga o le loto mama wana mama le loto ele tupu se loto leanga wai mama le loto au leanga le loto nanga le o yese mama ya pio ni tu nanga na le na te manato e tonu sini Australia mari li ye le loto leanga su ine tau sang sui wa te ni lo pala se me o ta fai o palpa so don't fa tau e le temina tau sau le mena ia tiau ana na sau le tiau ana baven to alvese ona wova ai on matua le fe tau yo mele tupu na baven na mele tu le vision mama a wone o ana mai ina mela na le il fitu fai a fa longo tu le fe tau i sau lo to deanga a wone me temi te to ta mai li liu li tio fa mai su a po tu si tu lo la fa li liu le spito no winga ai fa longo tu no kau ki nga mele mele le fe kau yo mele fai a wone le anga mai ai li liu le si piko ku e pe fai le mena le tupu nei wa fai wa pa wa le mo fai na fai ia misa lo o malo na misa ata lo ti apolo i oi mena ne ai fa no ko malo si sa lo ko deanga on sa
Li liu li si piko. Sa vali ese. Wa a misa. Ya, polea lama si excuse. Ele anga umao rua. Lang fo nang wapa mai me ya we me danga ko mo e. Le mela le tupu nei. Ya, e mese fo i tātou polokalame. Ya, tātou a bea de ta wha so le mta upu. Ai wha longo tu te mai lea. Ya, le liu. Ong sai. Ong sai. Wa e o lua loko le anga mar whaia inga. Wa e ke whaia inga lo se mea. Palpala lo loko. O le si palpala. Wa le mwhain kawhi. O mga palpala. Au kanga e mense a kusuafa o kanga palpala. Inga ke ua pongi sa e merka kopo. Ia, malo, whaftaitele lava le tala mai o le tau whala o whionga tapa o whasina. Tu sai fo i mata po kalame a mata. O mea mata ngō fie e mana tua pea. Ia, ele mawhaina whai e sangata i loto o ele ani mea mata ngō fie tole fo. Na o mea le i lava mea whaale tonu na te whaia. Ia ua fo ilanga o tusa o mea uma e tau le loto. Ngaluenga uma e te whaia e whai lo loto. A whai lai le lo loto, le ngaluenga te whaia. A whai whaale tonu lo loto, whaale tonu fo ngaluenga te whaia. A whai le lo loto, whaale le whai unga te whaia. A whaale tonu fo lo loto, whaale tonu fo whai unga te whaia. I ve ia nei tau pito e fia sau noa, la wha umatamta au pito le foa. Nā batu nei mawu i se lua e wha mauni ai lau talale na whai atu. O le me mo mo le te mini na wha pia mai ai Yesu ia petelu. Petelu. E finale la teo te taro. E wa tua tu petelu luna ma le leli e. Wa mana o ele loto. Vai tino wa vai. O nala le sa wa ele mele o le loto. O le loto si tu ina o petelu. Wa mana o. O vai tino. A le teimi vole ana pisili Yesu po ai au. An tani mai foi petelu alea. O ele alo le tua. Pa mai foi leo finale o Yesu. E leo oe alo tamalang. Le mamalna. Mai le mamal loto petelu. Ma le tali mai le tua. So tai mai le tua tangata mamal loto. A fai le teimi nei lau fionga tau sala e te fia tala noe le tua. Fa mamal lo loto. Tu sa pete fai mai o oe la o ono le tua, oe le li silo nu, oe le matai tā ua, oe le taitai o le karesia, po wai lava oe, a le mamalo loto, e le maua se lua whila inga ma le tua. Nango le upu nama na sau tonu. Wa nisi vahenga tu spa ia e whare lei uma ya me uma. Ai a mamā lava lo loto. A mamā lo loto, ia ne whina whai fingele le a. Le fo ia tele o meina tu tupu e sau uma le loto. No winga lo au fai unga uma e fai ai mama. Ya, wa maua lau tai au. Oi. Ia o le toi sosoani atu na a le tūlanga pe o le tūlanga le ta o le fai fai au le na wha pea ua la unga wha pea le tōlanga o le tōlanga le tusilo no tōrua. Le aso na sa lo toi fo i le fai fai au i sa mai toi lau. Na tūle tuwenu, wa umi te le sau ninga le aso na wha pea le fai fai au le fia fai sana wha popo. I tu sai fo i manam tā upu tūra i mai. Ia wale la vāle whiwhi au lea. Mate po le ale, le winga le whinga le ua umi, a umi ua vela whala. Tua tala si whiwhi au lea, whai mai ia. O te talitonu nei aso, sila atu, mani mai tau atu. Wa ngana no le upu le matua. Ua pupusa tato whala. Era fiora tau sara. Wa tau tau ia mutala wa pupusa tato whala. Ea whaftai tele lava mo le whasoa tala fo i tō wha nei aso tu sai ma motunga awha pe o na iai. Ia ai o le tā whaiunga nao le tala tō wha nei aso. Ia tauia ina ia alofa le atua pule tele. Ia u whaiunga o au whiwhiringa o tonu o mai whai. Ia te tonu o mea mata ngofie e manatua pea. Ia utato ia nei tau sanga fau. I whaisa mea mata ngofie e manatua i pea oe. Manatua i pea ungaluenga lei. Po le alava, e le mawhai e sesina ave e sea ungaluenga lei e whai. E manatua pea ungaluenga lei e whai. I le silafanga le atua. Ia matala ina atu nanga luenga le lei. I le atu lau. Fata i taifo ia isi maisi. Ai a whai e te whale tonu wa whai unga, whale tonu ngā luenga te whaia, ia ele ai lava masisina te fia
manatua pe fia tala noa ia te oe i tūlanga whaapena. O le whaiunga nā tawina i anga leile atua pole pole tele, whamanuia ni la sanga umi o le atatou savavali ai, ta tonu i ei fitama, i ei whaingata, i ai a whaatotua i le atua, ma whaia mea uma ina ua mafuta mai le atua, ia ma e loa atu le atua, pe a whaie ma malo loto pe ona saunoa i ai le whionga te pau whaasina, i al whaiunga nā le tala to whapo, le motunga a whawhale nganga nei ato, pese lea, moli atua ialo whaanga, mo e fia whawhanonga whafonga mai, motunga a whawhale nganga li liu mai, tato sota inga motalo. Ole afi
Sfulumali tolu minute ua te ai nei le tu live fitu ia olo o so ta ia tu pea le tatou pokalame ma le titi seal pe una masani ai ai o nei ava no ataua ia e momoli atu ai fa mai senga i se matou a inga fa vau i fale apona ina ua amia fo i le atua le tamao le nei a inga le fionga ia mai ata anoa alo saipele ai o ainu u ia o le toi tangata fo i leo se o mātou a inga. Ia angalei le atua ma wha mai se atu o nona angalei ma wha ma whanawhanaina no to wha anoa noa. Ia ona o maftanga pele ma mae ma mātua. Ia mai se fo i se anko. Ia ao se tamaa fo i whaasino i le nei a inga. Toi utaia fo i o se o mātou a inga. Le fionga ia mai ata anoa ia po o le sunga fo i le fasina le mali etoa le ota le ulua ia lii alo saipele pasui ayo ainu u i fale apuna ia lo fangia le atua ia tafi mala lau fainga malanga ma wasa uno foanga i le langi ia fa ma fanfanaina fo i le ainga fa noa ia ona o wala au pa ia le atua i tamao le nei a inga. Ia ngali lei fo i e o loo whai malanga mo Samoa. Fia lava fo i o tangi mai ala. Ia wha lao le atua ia whainga malanga. Ia pea o le vasa, pea o ala. Ia wha wina fo i sio tātou unuu. Sio tātou a inga tu sai mal wha moe pe ona ia i le vai aso fau. Mai lo nei tangata ai o ainu u i linga noa li tia sapa inaya. Ia pese fo ile fionga ta pa sina ia to le fo mal POLOKALAME le Maota Samoa VIVIIGA le atua. Lunga la wala ata le 25 Foundations of Samoan Worship Songs. Mo le atua yo mato lo faanga mo o e tama ia mai se fo iso mato a inga i le musika ua saunia i le tato insinia. Ia wha maa whanawhanaina fo i loto wha noa ona o le wala au pa ia le atua i le tātou tamaa. Sonne
O te manatu Samoa ia nā o tātou pesi whaapitoa lawa nā e mole atuelo whaanga tātou POLOKALAME i se tamā fo'i o LENEI ainga e mese fo'i se langulangu sua malosi fo'i tātou POLOKALAME ia o le tūlanga lea le sunga lea ia saipele pāsui ia walau salafia fo'i Samoa i tūlai mei tūlanga tau fusuanga ia sa na umia fo'i le seimpini o Samoa mai le tele o tausanga ia pe ona lo si fiai wa swafa ia le lua ia li i por sunga fo i le fasina mai i le nu o solo ia lo mai ta noa po le fionga ia mai ta noa ia tonu nu o fale hapuna ia mo onga lava pe ona moli atu le fionga tausala te fa pe atu ia manuia lava lo fainga malanga tama wa ngalwenga le umanava na fai mo na i whanau e mese fo i whanau o whanau ia o lo moli mawina lunga li YouTube ia lo wha ngā tama e mese fo i lo wha ta samara inga o le tūlanga wha mātua i whanau ia o lo le ngalo ngalwenga le e manuia lo malanga sai lo fionga a mai tā noa ia polo fionga foi polo sunga le loa ia li leota le loa ia li mai le fionga solo ia a temi nei ia o lewe lunga lenga le talenga ia mutalo inga noa ia malo le mafuta mai Samoa ina ua 2 minute ua te ai nei le i tu live fitu ia le ua mafuta mai le tato company mano si le TTCR le fetalainga i le fonga mua le vai maunga le tō wha muli talo ia po le tō wha fo i e foto Samoa ai o le fetalainga fo i awa e lua talainga i le awa mua lau fetalainga fiu ia o le au tamtau fo i o le pulenga le telefoni le TTCR wa lava le wha wilo ina o le tato company malosi i atunu i whafo mai se lava sini au se talia whatalo fatua i le anganga whaaloalo malo soifua manuia mo le talo ia malo soifua manuia i la fionga le tausala ia la sunga ia inu ia whatalo fatufo i le fionga le taupapasina le fionga ia tole foa Natu lava le ua tātou silifai o tau tu foi a tātou tau le lei, le lopo mananga le lei o le tua. Ea, o le ufai e o tātou silifai whasoi lungo le ea. Ve ia nene awa noa whaau e ufai e lo leo whai masui o le tātou puneka ma kampani o titi sao. Ia mātou whātāno whātu foi le pa ia o le au whai ngaluenga te tofia le tua, au na le tua, o lo tala whauto i so se whata whai taulanga. Ia e mese ale tau suina o le ipuvai o leo la aware manuia o tātou. Tangata whataropa foi pa ia o si o tātou utunu. Ia pa ia lava o ainga mo lātou tama foi mo lātou ainga. O zonga pule mtu mua i tu ama lātou ainga li tai. Ma le wau poli tifa pe fole mo tu sae. Ia sua ma le wai whanua fo mai tu langi sa o le ma sa leo mua. Tu au ma lātou ama le lau ni sae lua fa pe fole tātou mo tu sa. Ia wao do tō mali whatui. O pulawa nei tama no tele manol tau atai manol po lau. Roa vase loa ia ele nei teimo lea so wa lea mātau atu lava i lungo le ea to le fua mai e ku o lea o lo fia ngai ma whanga tia ai mese lava ele la lata i sini ia ele malaya po le afi lea o lo a whatama ia ele tele o ainga ia o fale ma Maota malawa ia ai atu ama lea lopa e whaftai le tua o lea ma ua o lua suafa ia o lo manuia pele lopa malanga le leo le tua male ngang whaaloalo to le forma ai o nu Whaftai mo le whawhiloa i mai i lau talenga murtalo ia poro talenga fōi foto Samoa o te talitonu o tūlanga peo na e whawhiloa mai fōi maru le tunu ia mo le tufoi i whaftai tele lava o tūlanga mawalunga lava ma le FIAFIA le nganga murtalo lo maua pia le tātou fisuta inga ia mese fo ia le i le vai aso ma le vai aso ia pe ia i lo ai o lo tātou feola i tātou POLOKALAME wa to tele lava ia pe ia le ftoa mo le news ma le masina ia portausang au tātou pe ia vai aso taita se fa i tātou siaki a e whalonga mai o mai lunga le ea ia ma whalonga foi o le te fetalai mai ia o tūlanga moli viiga man whaftai le tua au tūlanga pena e fetalai e multalo i le sasau whaafi o le muia mātou ia ele lava e sila ma MAIMOA mai lau langi o mena e tupu sa fun mata vale nei di POLOKALAME o te le fo le mu le mau ma mato me le mato te no foi nei i se vai i la talata i Liverpool o le tūlanga na mutalo le tūlanga foi ia wa pasa lau foi nisi lungo le YouTube ia le lau va vale foi o se tasi foi o
i tu māloa mātou nei e le vāo skeke rei mātou wa New South Wales te le tele. Ia tua va ai ai ale lau vale le nā vai ai. I le mātou pale mia i le le fia i tu langa olo i nei multalo pe o le tu langa o whapea ana whapea o se mū tupu tono sini ai wa fia fo ni miliona malo Australia wa ave iai. Ia ano le mū o lo tupu tua po nai nu utua. Ia la tu si pale mia sa alwe e le mele sa alwai e to e vave to e sawa moa wa mu fa solo a tomato e fatalo fotul pale mia li sita mama tuana pe valus fultausanga e musul koinga e musul e fatalo fa tu si mato pale mia to e fatalo fa tu fo e li si e li ina ia e palava vale mai ai a fa pe fo e musu e palava vale ia o tu langa na lo ia tu nu nei ele maua lava le fa lo alo matu manga Samoa Polia la mo le fia tai ia ele ia si ma fa una fa tala le tatu tai ona ma lo si tele Samoa i le no tu malanga anga fanua o le fa lo alo ia vai o le pale mia o le tunu Atua le tunu e lo la langi ia pa lo vale e fa fine o tamaiti lo e tamaiti la i tu pa lo vale le mato pale mia ia mena le fa tai tatu pale mia ia ele o pala vale se si tato pale mia se tu langa fa pena va na mi tupu finale a o le tu langa la face to face ia mo le ele fa tai le tu mo se tato se tu nu mane ya tele pe o Samoa ia ai malo so fu malang manuia la talenga mutar malo se fu manuia sa uno po vai le di pale mia o no se tato tu nu ai o le awa wina lava mai la tanga ia le fu se wale le manu tanga ile mo ile ya nga ko ile o la fo ile o tato le fifia ya e alvata pu e fo ile ile va no forma ya vale le ya pio o le nga nu wale wa tasia le va nga ile le po e fa manat ya ya te mi fo ile ele tau fo i ona vai mo lalo i tato malo fo ile o tato tanga nu wa mi se ala nga nu wa ole Anga rea lim fai pule to la forma o te lo I le ta o to ia ta ngale bu ia mala o ina wa ma ko ile ta sia ia no ia e o wa ile palo fai au ma lo vale to no no fio I le ai fa malo sia e a foi pule anga li fai pule ia ina ia ta fai ia ta al mamau ia o mantuala a fa sala pa le no ia o ma fatia le ai ina wa a pa pena ia ta to fa e pulal tanga tai e lan sa uno ya e pe sa o ila sa uno nga ti tu langa le na wa le wa to wa ai tu le map e nai to la ta tu wa nga nai East Hills ma to fa solo tu nai e la tu lava I Liverpool e el va nga nai nai mulai ti nai ya e o le tu langa le nai e lo fa tu ai il ma fatia wa o tanga ta la ma fatia el va nga le to le fo ya la fa insua vo le ia wa fa pena in suoro fali ia ele le ala tanga tu le tang o le e me a nga yo fali tonu a fa yo tato vo le o fali vo le o tau fali tonu mo ta wan tu la ia mu fo ia wa tau fi ni si tu ia ele o se mele le ia o nga na pa la ni ma tu nu fa fo no foi ia fa ito mo me si sa ni nga stik mo ai pa wa me a lo fa ole afa ino o apoi me se ia le va matua ia o nai manu ia tu lo fa fonga manu vai fama ia ma va ngo ia fa sa uina e foi la fuma ke mata watu lunga le pi fa le tonu na mo pena se va a foi le ta to le fo ia wo mai foi na mai pe mai foi se la fumanu se fa la fumanu al avion al sunga ya ai u sapani ia me lo tu fatto dai ia pa tai fatti che me lo bonga ia wa le vave ave ma au mai e fa unga inei ma wa no le bu na pa fa le tonu wa le no va tu si articole a te tasi Australia o sili le a foi le fa la no sei tu lo fa ponga le tu no o fa la no la lo nai a manu para o no le lo fo le tingai le de lole malaya ya peo mata watu na le pangati o lo ye foi se auto a itonu le son nafi na pa ia mato le mele mato te ia I Mantruet le lima se fu
lima se fulu ia le bebela o le a mātou. Ia e li whapea na whawhitia ia tama whaipopo, sa whai ananga venga le bebela. Amu ia sa ta whawhau i o ta whanga a vitamiti. A mātou ia. Tama whawhau atorai e lepe o ni mena o fia o ta whasoa tuai. Wata mi mita lava i le tato atu nuu. I le melea ua laulava vale o i tamete o laulava vale. Whapopo atu ai mamatua. I sio mātou parimia. Parimia a toa Australia atoa. Ia a fua atu lari tātou parimia i por tātou taitai. E se le leo tātou atu nuu. Pea nai whetalai i tūlanga o tū maanga i tunu nuu ia ma me whapena. Ia o lo skiwa i tātou o pau ala me loa i Samoa lalangi atoa. Lona tū maanga i lananga nuu o le whaaloalo lea. Ia pe o tasina mea pe tate me mita ima whailata ulafala. Ia i loa mai e pālangi. Ia o le Samoa e whailana ulafala. Ia e uilea. Ia whaftai i le tua e le o tupu mai a tātou. Ia laua tupu mai i nei uso papae. Ia o tūlanga fo i pēr na e pa mese mai fo i le mua se o mātou atunu. Ia leai o le mu masani lava. Wa uma foi na faile sengit fenga ngal mātou atunu ne Australia. Ma fai mako fai ngā pāanga ma le mu. Ia pei fai o tātou. A osu mai fai a whā. Ia pei fai wa uma na sengi tātou ia whā a mātou nei. E leo a whā a o mu. A o loe mea tau mu. Ia o lausi le fia fai lalangi ato. Ia e len fai na mātou e alo se. Se vanga nā lava. Ua susunu uma matola au ele o mari sama na o te loa i o mea uma i o fofanga le tua le loa fui po le ame ua mu ai e o sila mai le tua e te tauna wha mu le mea i ono timu mai a toi ola mai ese sila au le ia au le wata o ta e nei news mai Samoa na tutupu mai le aso whaleile lea i manasto nai se o mai nei mutalo ole ola so na no feeling to tell ile fia pak ma to foi mo tio tato tunu e na ita mamtina mantua le vai ngo foi le sai ele fa pui ma se to o le wana malanga tu Australia o tato fa pui ta fa ingata so ola male paka le wa piwa e pise vai ngo foi le pe o le rainbows end po le masa ni New Zealand ya pe le wa tato woi Disneyland ya ta uia Disneyland pe ta mawai se ata papaingo fia ai le a foi le sila fia o tatu matua ma ta mamtina matua o le la te tala i fa le niu le a foi le notoalea e ai le o tu pai foi le a Bruno tu pai Bruno le o na fila le na tala ia nana te tala ia whailo singa tumbu ulau tō tele o tau whiti ai meisi al whanau ia mamatua ia lea lana matauina ia o te loa pe o ale pōna pō rau te vai atua lai sa wāta ia o la e ta'avili ma ta'avili ia ia fia po lele ia o le mea sa te alofa po lele vai male alofa to le fo mai nu o nai ta ma na vo ia matua a me se ia matua vo ia le ufai whanau wa nei whanau hoi le ti e lungo masini ia ma le me ko va hoi le ta milo e masani e tātou wha ia ai pi hoi le na ole no nofo ma mo hoi le ma ua e pe ana wha pe wa nei vai e lato taimi lato taimi le a poa mai a ia o nei vo la nei la via o le foi na fai le mato fono le mato o telefon ia e masania le matou tafaonga o se me fa uma ia le tausanga e le matou tanta e tau vai ai au e faore le matou telefon o le vana na uma e lunga ma le vanga le fia pa ia pawala la o tuanga no foi le telefon ia se ia lo fa vai to tele la matua ia se ilango lango sunga tu pai pruno e tanto a foi le fia pa ile a to se vai aso ia a matua fa le tonu uma masi vai o mama por ia a po o kai po ni me o fa le tonu ia pa wale le ngang fia ma na ia no mo si me e ta fa i ta me ia e ta to mata tuina talu si ia ai umi ia wa po ti el Samoa ti e la e te longa e wo fa le tonu a le ngang le pa le vai ngai
o lena tala nothing to mo tangata o nei le sa fa ile lotu ho ile talu sanga e amata ile vai talu sanga mana pong lena fa nei le fiat lena fa nei ale fiafi o po ile vo le Maota talo le malo le lungo le mongo vai ia le lan tai tai sunga ya kasiano le pepe o tai fono e kalisia ia na roile fa le tusi sunga ma motu ia o talo mo mona ma tanielu topo o na ipeikau ia al tuspa ia na fatua Elizabeth asia ia malela unga sunga ya mautofu fu mono le na mata nei le ono le fia ai pesina le au fa pesa fa tonga insiua Samoa ia Samoa Life Assurance Corporation for the Slack ia malfaltu pio atina e development bank ia le lotu na le ala wa mata ia le lotu na ia o le vai aso tau sanga mana pongi au te iloa le vanga ta ua le iai ia le ana pongi ma tau sanga ia ua nei toi o mari misela ua nei toi o mari misela wa le sfareile le tona e tu nei tona poa mai onu le ala wa o fa ma vai tu le team foi le Australia le osme le nau mai ia pia la tole le sa tu so ni mai o misela le ala wo toi fo ia ma e ala to o nanga tai lua vai aso ma su ia i mai teams mo le sfu vai aso ia le ala fo ia tu e pio le me fo le ta te vai alo fa ito le fo ma e nu ia o le na tupu le mi se le Samoa ia alena malanga mai ia fo mai nai Australia so swat ale ala wo tupu le muina ia fia mo fai popo se o se full tato lefto a uma leia le mata upu ia fai se me mana tuai o seis ia o te loa e lewa fai e mato Australia se me le lei mo tato Samoa ia ai tarsia ia por el te me fai na mai le fai popo e fui mato mu o problem e ke wasu e atu ia le au fui mu pe malanga atu tato o fai popo e so e me o ia ile mu ia ala ai for hungry jack ia le tulanga le pena ta wa tulanga le sunga ia Bruno le mele ai ile a fina ile le pakale le fa pe u fai ia o te lo for lisi me ia be aware foi fini ke ma fina wa mi o foi tato e sa fa ilo ni fo na fa pero wa na mo sa fa te a wa fo makushi lo ngoi ngoi si mi se makin pen finger fa pe wa ngo mo sa fa ngo fo ale wo le ngai ngo fo ale tulanga le pena e ta wa fo i mutalo ya le tulanga piona e fa so mai ai le tulanga le fa pe wo fai lotu ata to le lotu fo le masani na fai le matanga tausang ia o si fautuanga ia o le si TAIMI o te manatu e tauna fili le tangata fai le lotu lea ia fili le ia sa ili mai uma ia fai au ia mai fai au pa ia masini na fa maoni mai fai le lotu lea wa le lotu lea tunu ia a ta whanongolongo atu la ia ele son tu ua sesi tonu tu ina me fa penei lenta ua e sunga ia inu ia le tauna o ia ono le famasino ina artu langa le nei o leo tato wo se tu langa series nongo vinga ia matua I fai ia le lotu lea ia mauti noa ia awane to tupu malimi sela ia pe ia feeling on man Samoa mutalo ia lava fai fe au pa ia la le o ti ai sa ili mai e mai fai de se lotu fa pe ia aulia wata ita ia o masolo mia o manei mau mea a mutalo ia mana o mia fai fe au pa ia mai e fai to ina lotu fa pe nei la matanga tau sanga ia a to lau mai nei ia tati liva aidele ia te manatu ia pio se fa so atu nai I le tu langa ia da ta se ia tu mo se sia ta e si ta news mai Samoa te leo ta POLOKALAME mutalo Pakai ia o tulanga ia e matawina o le tele o whapoiponga ma safa. Ana na fifo ile na fai safa I le ngata I salani. Ia me se fo ia le au va. Ka wana sa fai fo no fo a satuala. Pape na fo no fo le fionga tu ia ana tu marili fano. Ia no fo la ainga I palatai. Ia tasile ia no fo sayai. O ana na foi le sa matawin foi fala taile na toi pa e foi le fionga ya nai misa nai le sa ma i famasino
ia ona nafi lena toe ai le no mo fa ma le sa tu lai mai po ia ni su ia ngai to no tasi le na wa nga sa tu mo fo ia ni su tanga tele so na nafi ai o pa po ponga ia to le po wa po ponga ia wale mi si as for really so nai o le mele wa ia klimi nei wa isi o mato ainga ma tanga tu se masa nei wale lopo fel pa po ponga la abi ai o to tele fa po ponga pa u multimeter ia o le mele tu putanga e loto ris fa po ponga ai alu ai na ris fa po ponga wo le lo to pa li va ngale lo to re po ia vai nga ia tala vo se vai ne fa ponga nga le tunu ole o fa pui ponga e mawai le ava ona mawai le piama ia pio fa pui ponga le nai fa tau e la to le ai fa pui ponga vo ia le le mawai ia ona wai le sauninga vo le lotu le TAIMI le ole fo e matauina ne foi vai as e tolu foi fa pui ponga ri a mai maru pa mai la so tas ia o lo o le lopo pe papo ponga la e anga iai ia talu si ia e lo fai nei ainga ko lele e va la lata mai ainga e lua ia o le lopo fele me la anga iai ia pe o tasi le vai ngolo tu le martini nei ia ai lo mapu pe ia le vala aua ale fai le tu to inisio tato tangata o le tala FIAFIA o le misela ia o le to iai se si o maliu oi son ma nei te ala de na tala FIAFIA la de na ela wa le to ia ilmi se la pawa mele wa lo fai sungai fa pe nga ma tawi nei fa sa ia o ma to almi se la ai pe ia wa tau le o mai ia ma tamai ti le lot o le bela le wo le no nei a o solo mua o tanga tai o ai le lo lotu ia ma tua ia pe ia ai nga na le awa ti le na le lo lotu tamai ia tau si ia la to a mata le to sanga ia ai toi tau fai mai tamai tile lo tu pia wa mana ia le mele wa toi foi ai o le vaso foi nei o le wa matan toi pasar lau pinko ia la toi omi foi ia nai tina ia le nga si le mola tau ma nga fa lo to le fo ia pe foringa mai la te le ala tala ta fita ton mele na mawai ai kupito e fiu lava e tau fai atu ia falao ia la foi to e fai foi le mea ia tarusia ia wa au ni to tu mai si pa mai ya te tilo atu tu langa le ya multalo ya fe lolo mo luna lua e mele le te tau no fua i foi te tau lava na to tilo to ai tu langa nei a fe vole o mai tanga to le lotu ya lo ai e facilite le lo ia tonu tu langa o sisi lami sela to tau no mai tonu tato atu no ya o te fa ya tu semisela mto asili ya le no finta ya o le lava e o mana fai valo anga nisio tai tai o ekalesia ia e fe lolo mo no lua e fesit ia o le ala wa batu nei le tu le avano ia tal tonu ia tali loa pawalmeta te tarusia le lo famanga le te ia ia se te mito e o tato se tu langa fa pe ia mane te le fa fonga tu mal fa longo atu maru le tunu ia le waki word te le o tato misela ia a mese fo ia tu langa ia le lava le matanga tau sanga e mana mia lava mo fitu fai a wa le matanga tau sanga a o lo na bevesi mai fo wa enga venga ia matu ia onga ia ngalo lo fo leo fautuanga pe power ne te me fai fautuanga ia e sista news a multalo dai ole tu langa le misela le wa mai le a fo pasar la unga le official le tato university le papa ngala i vai vas le mafai into e startup e a foi enroll foi le ia le tamai titi a onga ton wanga na wa e sau pepa woman fai lo tu pui no inga te tau na e a vatu sau pepa woman na fai lo tu pui o misela e a fatu am fai ona e a wai te tonu ia e le TAIMI le mo a onga a ole to tele lavo vai ngalo tu pui nei ia pe ia o tu langa masani ia o lo iai ia o le apo ie paftai o le o tau matu le vai aso timonga ia le o mau mai le la le vai aso a o telefoni nei a inga wanga ia tu tua ia matafanga le tu tafaunga ia o le nga fia le ma nga paftai wa sa o le tau wanga le vanga nai mau tu e le te vai tu tele i lunga o le vai ngal tau
le foringa mai le wa malu sa mo ilo Australia ya pela o o sili ele o mai ni o asu ya ma to ke na ko ko ma pa pa malo mutan pele ni fiwa o fi ka o ma pa mai o ko ngai vele o ya wa pele wa malu ma to ilo na ya aure ke fianga le ya le taua ya mau le ola male malosi ya avo foi nei a fatia lu tatu tunu ya ele tele o TAIMI o fianga ai mala fa loano ya lelei se fono foi le pa amona mai ya o te manatu lava uia e mana ia sho mato no multalo ya e mo i lava polea lava le bebele fe o le lava tafele susu mali meli le lava tafele susu mali meli te tonu o Australia ya o tulanga foi fa pe mai o le bebela ya wala foi o le tunu ne o Australia o le bebela silia tu lo Samoa le bebela ya me mana ia e foi me ana fale tu ia matou e il matou winter a o foi na sale winter malu foi le ia matou foi matou tino le papai a o foi sale sama io matou foi matou tino fa sama a oto ia e o mai alfa va o tau lava o a na mai va se o le fa va ia tu nanga na ia te loa ia sili lava tatou i Samoa i me umamu talo ni ya se me se pe na fetalai sili lava se o tatou atunu ia ono ni atunu o mato feolai ia vi ia le fa malanga leo le tua o le atunu nei o lo pamu atu ai le susu mal meli tonu se o tatou atunu i Samoa ia e sisi ya ta pumutalo Faftai, lei o le ngang fifiana ma le ngang faftai atu tatou ai ngai Australia ya le ai matu falongolongo te lo fala la e lo foi matu maliu nei aso viva yaso ya le ngala vale o tau singo ai ya al tele o so soani o mai io na yo tatou tau ai ngai Australia mi usila e sa sa no anga to le fo e lo po male va ne fo fa fonga me o tatou tamam tina mantua so mo mole to la nga fa ftai le nga te na to sanga ma ne to sa ya wa le auto matu ine matu fala vela ve fai e pe saulo tupe Australia ia pie wa eu ko manga ia voi lele fa longo a ia i pa ko sa fanga ngai ia e te le alto sot ai le titi le nga fa te wa sa o sa e le fa ngo fio tanto au ma wai e na tu no ia me se le usul tai au ia me se foi te mi le ia so ani mai ia me fa eu tato ai nga pena fa ia na fa ia ala nga fi le ma nga fa tai ya lo se el tato sa ai o wale vai nga foi le o le tato concetti le fai tal voi nei to le forma ya to ala nga fia alo le tunu ya pe o le na ma ta una man to foi wale vai lo to fai ya mai o le temo mo foi le to a fai se va nga lo ia va na lu mole palo il malo le TAIMI le sa ia le temo lo ta longa pasifika ai le man to ai go foi le va to a tal TAIMI na ai pe le fa to e fo i mai tanga sai i mo palo malo ia fa stai fo concetti le sa la ngo fo ta to mo to inga ma ai mai se fo ia le ko fa mo ia ma le ofiso tuis ia to te le ana tanga ta fo ia na mo mawina le nga fa stai io le on to e fa fa mai ai ia ma pe se a wala fo le wa the celebration wa ola lata le tau sang fo ia ale fo o ma to tau sang tuai ia le ala fo mai le nei tau sang fo ya telefoni ni sim tati o lo finangalo ma fo yai ainga ya ina ya usia ya al metao ya fa taile to man to fo los fulu to fo mai ya wala tala le fa ni ma fulo o aso ya a fa tau tal fa so pito sa al la pa pio tasiva po tasiva o lua la no winga ya fa ya sina ta ole lua ia o matu foi le no mela duas fulu to le forma in uai le leil ta sisilia ai una ia ia le duas fulu ia e meia le duas fulu tau sanga pa to am faino ese ia popo ma na va ia to tanga foi le pa pe meile tuai e a fa pe ai intangata a mi tono so toma ma como le duas fulu pe sika io fa sa ina no ia na foi ele moa ia ale luas fu voi na tau sa
ia o le ko ina na pangati ia Israel vai te vole yo sua ia mana isi tala te musu e fai te tala na te rei fai pe au ia le nganga maulunga lava multalo fa tele lava i wa maufene lao fa fonga fo ma malu le tunu ia o tapia pa ia tu lava i le vai tama pe o le upu le nganga fiafia ma le nganga faftai multalo i le tulanga tu la me fo tato e karesia e fa kasa i fa to ia le manu ia le sunga fo ia Dr. Reverend Kolia Paulo Kolia ia le tulai mai fo ia le karesia e pongi le fa moe ia ono le sila lava i le tua mana nga venga ia e mese fo i le sila le sunga fa fenga le tato malo sanga pati le misela ia no mai le se fai pese te mai tawinga lava se me o le valu se fulu la fai pese fatu ia no mai participate ia awa lava ia tulanga per conseti ne ta ua nga fa tai mana nga fifia ia mafama yanga tato pokalame ia fa penao na maua pem fa le pesi fonga le a fai pese ia siliana na mataina mo le fia lunga o pena Thailand ia o le fo fonga i vi ingo le tua ai fo fonga mai le ekalesia i lauftalenga mo talo pe o la foi le wa fia mai le ekalesia tato fa mo ia ono o le suia tato pokalame ia mo le to le fa tai le la vase fa tai mo moli atu ai le ngang fifia ma ngang fa tai le sunga ya ainu ya mese fo le sunga ya Michael ya pe fo le pula ya tanoa me mo moli atu le tato fa tai tele lava ile tato e kalesia e fa kasa e fongia le atu ai un basau fo ia me uma lava le nga fai mal tato e kalesia sunga fa fenga inga mal fa tua ya mese fo ile pa ia la silasio le kalesia mo le nga iluma ya pe fo le sunga fai pese ma fai pese mo tua mo le mau lava lunga le tato YouTube ile matango fie o VIVIIGA nanginga e le karisia e fatu ia fo ile VIVIIGA le tua ia fo ia tu le mamalu i fa penana fa maluina matawi tato no ni la langi ta pena ai tato paso muli po ai lava la mo mai le tua le nganga le mutalo fa tai tele lava i ta penanga na fianga ia malo ftalenga ma tato o fai pese ia le ai mo le mau le YouTube le mane o siu fonga ia mese fo ia fatunga fa ona po nei ia tonu o le tau sanga ia le asili atu le tato tapenanga mo le fa le ia VIVIIGA le tua o fa fonga na fa na tonu Samoa ma langi ato ia ale tulanga nei o le ta se e tu loa fa la vilorta titi sel ia mantua e ta POLOKALAME fole na fa per fa la vilor for titi sel ia se mea so po le ase mea fo ia il titi sel mo le lua afis dua se furu pe ia na tatano ai mutar Patai o lewa velo le fai masui al tato pulenga ma company titi sel ma to momoli atu ma manui atu tau sang fo pa ia fa fonga su tato tunu ia le o se o tato sai nei tau sanga ia le VIVIIGA fo i le tua o le tato promotion le wa fa ngata nei le tato tau apna luas futa la pe sili atu ai o le terminei o mai nei le fiafi ia o le ai a fo i final fontanga ia ma tunai fo i munia o le finangalo tato pulenga ma company ia o le wa mai le finangalo CEO atu le vai asu fo ia ona longo puia li no mamalo tato tunu ia po le tato promotion fo ke la tato wo yai a o le terminei la le ai tato vaga ia o la so finangalo to le fo ala tato se no isi vaga masani e pe o tato credit mateira ia pe o na masani ai vai asu taita ia pe o le tunanga na le matanoanga ma le sunga ia Michael ia motua o fo lava ia le atali nei i le malosi o tato titi sao i Samoa ia le foi sa sponsorina pe sa langlango umar tato titi sao tato kava e ala i teida ai mesele le malosi o le speed o le sao le internet ia o le ale aftu atali tonu toma i no vai i to titi ia so umafsili e nei atali ia tau la sao te ngai vilia ia mutalo la sao ia le ala aftu ava ai atoma i le sao atu le titi sao Samoa i le mea na tato iai ia e falawilo mai ia mutalo ia tulanga o iai po ani si swinga o iai le tau chang fo Patai
o le TAIMI o whanga solo le tātou tapo teira I longa le WhatsApp ma le Viiga mo le app o le masani I tātou pe amalanga me Samoa a mata o lo iai tātou plans o lo iai le ono tā la pe sili atu ia le ala mwhaieo na mo fua le video call pe mwhaieo na so tai mo silsia tātou tamamsi na matua a whai te vili I whaonga le app le nā o le Viiga po le WhatsApp whai na so tai lau whanau laiti mawhai na vili mai Samoa te sila mai fōlinga o le tangata o lo wainga whai fōi lena e talanoa ma so tai ia wae pia o tātou iaso ia pena o le leo le whaalongo iai a lau whataua po titi sao le video call po le wingal tala ma nei alo tu sila mai talanoa mai ia o lefo I sila ia pia leo o lewa walua whiloa I mlai vālele lo ngā sefele il titi sao li spasese atoa te malanga mai ai te mata pe whiloa I mai ia e uilava ina ele paitino ma tātou whiloa I whapena a lea wa sila mai o na fōlinga I o se fifianga re mo tātou ai mai se au tātou tamamti na matua to le foa mai no ia o la tau a lea lo tausi matua ai mai se a lea e tau whale mau I nei to telo tātou ai ngā au le lafo mai ai nā telo tātou tupi ai a whaongana ai ngā lea pe a papio le mau titi sao I nei whai tangata leo lo ai ngā ia whaongana o le WhatsApp ia ma le a po le vaenga le nā le tātou vaipa whai ana video call o le vaenga la nā o tapo teira o lisi vaenga le whanga solo timi nei o le tā la le ma whai na top apai maua iai le po le unlimited call no winga whai na telefoni mai lisi tiki sao I nei Samoa pa pena whai la le text I to tono le I tu la ia ma whai ena wha solo I lunga ia o lo whanga solo timi nei so therefore le wai ta ua le vaenga le sao le tātou internet ma le fo ina mausunga intinia ia mai ko le ngansi sia lo titi sao ia moni apia o te leo teimu tātou POLOKALAME ia o le fo le mātou ftunga ia ma le fionga lau pepe ma mausunga Kristama ma le misa tātou company titi sao ia lango le whamoe wai ia timi mātou te muswai ia whailo ia alanga ia tau fo ile manumanga fo ile over VIVIIGA el tulio no vai se vale pa fonga tau tala mo mal fai tete a pio le nawa sila iai ele sao tato internet man to fo I rumor falo malo to re fo mai no o le to tele yo tangata ia na iai ia ala pa ngai tangata ia tato telefone del tito sao ia al sao na tato live ele iai se fa de todo ia o le fifianga mo le mo tatou te fo ia o le tau longo ai mamalu tatou tunu ia vanga na wo I se fale tonu o pe ai se pou a o le au nanga tatou titi sao ia o le data ia ma le sao ele fsiringia le o le aptai vale le tua ia ona o le tomai o fo ai ia mo se fo so ani le company le pulenga ma le company al titi sao ia e tau mo fai o le meta ua mo matou ia le leima mawalunga le au nanga ia I tono se o tātou tunu wae masani tātou ia malanga mai fafo wae le ngano ia tau te misa mātou a ong vai fafo ia te sau mai le sao o New Zealand ma Australia te o mai lo Samoa ia pio le sa se vane fol fafo nga le tunu pisa alu so fonu tu voi le fafo ia te o mai nei ia pena o toi ti le kamela voi le e kupito se vane fa fora ile le slow le internet sai ai al temine o le sawa le naifa ia wa ko tu lumba le mele o ia tatou Samoa ia me ta ia o ti fianga ma fa tai le tua ia fa ia au na ma fa so atu ile ma malo le tu maranga fa lo to le fo per tu nangana pe fio tamai tai le sa pese o Mel Grace ia za vidi foi faftai shona tua faftai mo fa no mai fa na mo tatu konseti ia sa fa mai lava le tamar tamai tai le sama tamata mai lava sa vai I lungo le YouTube ese le manino ia o le tulanga foi ia ita te le fa pe se tala o FIAFIA lava po le ala ver to tele tangata fanga anga le internet ni numo fa le malo ele fa pe ana pa o le re cover le tatu titi sao sa family uma lava telefoni ma vanga uma lava
ia e whamanuia le tua le tātou company i mawhua i pē le to mai ia e whapenana alu le luma le onanga ia wata se e tu langa le o tātou GPS multalo i tātou tāwal o GPS na wala o tu mau pealo na lelei ai mese ale papi nei tono tāwale ia e tau whaifoi le tau longo ia mi tāwale ia i le teimi lea e tu kai mai po oval sawa o teimi nei Samoa i po uma i lo mapua ngā ruenga mo te pole ngā whaaftai le komsina ma le ofiso leo ia ona o le ai tele poloka i po uma ia a whapifoi lai te wā whaina ia lau tāwale a le tāua le GPS i tonu e whai ona toi longa toi o e tangata lo wainga le iai le tātou app o le website le iai e whai ona longa toi o se wha mole e alua le mula o tāwale o le maua tu lunga i le tātou app le iai o whai asin sao ia e loa po i lunga o tātou telefoni ia po lunga o computer ia po whele tu e lau tāwale sa mo nei a whai lena tu i tua ia po le melena le talano atu nei o le tu luma falsa ia e mua ia nai tu matafaka mananga faloa ia leo ata se e tu loi ta Sky TV ia mo mai mo le mau ta Sky TV e se le kili ar ta Sky TV Samoa ia mo le mawina fo ia matu ina tono ta tunu le wa tai lo nei le me le te pese mai ai le tio fo ia masan wa ngai tangata le titito TV e pe le wa mo malai tato titi sel e mo kwa oki lava o sio tato TV le ia i le mea le analog ma le titito ia pe na sa no e fa mamma le tunu tu langa le mutalo tai o le tato TV ale le terminal Sky TV so soinga TV e fa no like pe o tawa le tato Sky TV terminal soinga TV e fa no like ai o le tawa na o le manino o le tawa le na le manino pe fea na tu so o e tanga to le tunu ua e tau timu lo lumo TV e tau le manino e mona le fia a pela o tau o tato Sky TV o Sky TV le to le forma e le ngata o ta longa o news ya o le wa mai tu news le ya i te vane pa pong anga o te lo tono Australia le vanga le tai ya Iran le wa o como e America ya ngata le pio ia le fa matua so tu la fono le lio Soleiman ia pela o tangata ia e fia i me moso tu pela wa mata fata o tato Sky TV to tele ala tangata mai i no tua ia me se sava i manu tua o le fa pila to Sky TV ia le terminate fa na mo news ai me se foi le mulo ia tato Australia il terminate para fa lo ia maro lava o te loa lava ua mamau ai luma tato Sky TV i le mele o matou malanga toi matou va ai TV fina le tatou o ia ele se tau faleanga e ro ese o tatou le format le aro i tatou TV wa tai loa i le tau o le titito ese ma le analog ia le lava fa fonga le maru le tunu o tatou walu i luma i le o tatou tu mau lava me tasi ia leo tatou vaenga muli ta POLOKALAME fala loa me ia ta fala loa ma melo ia o tatou fala loa wa foi si le fia le tunu ai me se lava e lo malanga atu i Samoa ia na fata fa ma vai lo le mo nei po mutal tai o le tatou official nai faleolo a tau nuu loi faleolo le tu tau nai el tatou official tiki sao a fa pe e te anga ia fa ia mau fu ai lau sinkat a tau ia o oile te malanga se mai a fa pe fo ia pia mo sa telefoni el tatou telefoni na wa o le iva tala pe pata wina sa tin telefoni pautuanga mo tatou tunu a o nei fa te ia tatou pe atau no mai faleolo a fa pe te manato e fa o ngala o tin telefoni le nai Australia e fa o nga e fa o la titi Samoa na o se tu lano le mamalo o tatou tunu a tala le network unlock le network i Australia au mai lo tin telefoni le nai fa ngai ne Samoa lo ia tatou fa le o loi vai tele o i vai mea ia ai mis lava le ofisa o tu le plaza ia po le vaenga le savalalo ia e mawhai ona tatou whenua ai pe ai ni so vaenga e fa leia vili le tasi lo tolu a papefo le nai te Australia faina vili le ono valulima pitu lua ia ma o e fa ono valulima pitu lua ia ma o e fa e whai ona maua e so sadi ana pau i o vaenga so le foa
manatua ele o mapua i te le vaenga e manu malo ai te lo tatu tangata i le aso ma le aso. Wai aso le te atu nei. Na maua ile TV ale a inga 5.5 i nisi. I sati toa. Ojo. Ana ave ia i el tita sa. O le vaenga le top up. E top up. E maua i el tita. E ele message o le tatu tita sa o app na iai. E mawhai download i lunga lau telefoni. O tenga e top up ai. E ele vaenga na e sa o le shake po le luli. Po le pio le mapue. E o omi lo la ai fiti mai. E whai ana fiti mai papia. Iwa e manu maa lo se telefoni. Wai manu maa lo se TV. Wai manu maa lo se tupi. Ia po whaadua ina lau teita. E mo fua lau credit. E vili fua i mo tausu minute i international court. Lo na winga vili fua. O le tā ua la lau tita sao. E o le fuata malona lou. O le aso fo i mona whaamianga. O le tā ua lea o le tātou company. To le forma e mo. E ni so tātou tunu o lo fo malanga mai. Ia whaunga tātou tita sao. E lope na malanga mai na le 5 sutala na malanga mai maoe. Ai maua lau pere tita sao. Ai te ia le maua TV a lo ainga. Ia na mo moli lo TV o le ainga. Ia o le moli lo ainga. E moli le ainga o tamaiti. Ia e se fia o le sa o le ainga to le afoa. Ia pa pelo moli le TV le na. Ia o se whaia vale le ia po se nofu tani o poia. Ia ni pa io se o tātou. O mana whāloa. Ia, malo lava le fetalai multalo o le whalauloina o Fisosoani o le titi sao i tono o le tātou atunu i le ngata i Samoa. Ia, mese lava ia mātou lo nofo atu i whafu. Malo le whātou toa, ia malo fo i le whāmanuaina o tūlanga o whafonga le pa ia ma le maru le atunu. Mo le te fo i le nganga whiawhia ma le nganga whaftai. Whaia umasui o le tātou atunu e whaftai e tuai mo nei tala. Malo le whaasoa o mta upu fo i o lo tutupu o tātou te le taea lava nisi o mta upu lo tutupu mai loto i whale o Samoa o naro fia whaafonga tua le maru le atunu. Ia whamanuia le atua multalo. Whaafoloa le atua lo soifua. Ia whaapenaan tului le atua to manatu ia tele le tamau a inga ia te oe e te whapenao na ia mai eni tala fia mo si o tātou tunu e fia whaafonga tua le malu ta mamati na matua ia pohani me lo tupu si o tātou tunu o le whainga lava lea o Samoa nei teimi o nei fui taru o lea lava watu lava tele o teimi o le whamataraina o le tātou titi sao ia wa ave lava lo pito la au o wale whamaliaina o le whaafonga nei po ia whamanuia le tua i tūlanga tofi o lo ngafa malawtalenga multalo a mese fo i nuu malalfanga o lo e matai e waleo mato mai taua nei wa fitu nei o suafa matai wa whapopo mai le foto Samoa ia ma suafa fiu mai i salafai ia ese lava ma isi suafa e 5 ia wa leva na e matai ai o te leo a toa le tu nuu i lauftalenga whai ia tu muampule tu au malataua ia te loa le ia ma se matai ali o lua ia talenga o lo whapenana e ngafa moe ia whamanuia le tu e tāleni lana whamatai e nuu mainga se tangata ina wa ave le whaatu e tuanga le nuu e walawa le tu tau launga ia matupunga mai me le lei mo lumanai ia whamanuia le tu e natu langa mutalo ia le uma le fia talanoa ma fia whaasoa ia o te manatu ia e whaiaso le tua le fuilfia ngaro le tua a tātou toi au lia tu foi le ava iaso fou ia la matou baba ai foi mal fia e falo longo foi mal fia tato falo longo i tala le ata penaina ia ma falo lo ati lif so soane titi sawa me ele mal ma metangata o le falo lo ina of so soane titi sawa i le mamado le tunu i Samoa me se tunu fafu ia le leo le fata va le wa una pe to se fa aftai ma se fa mananga ia fai masuia linga noa ma le sunga ia mai ia ma lau fa fonga ni po i lau sunga mutar tai tai to le foa ma ai o ma to foi la papeion fai telefoia ti talanoa i LENEI ia fai alo fa foi lo yenda i se tato POLOKALAME ia LENEI FIAFIA nga si mlenga fa tai o mato talo foi le i tua fai musuia le pulenga ma tato companhia ti sao e mato talo pe a maua pele soi fo manuia e lua vase lua i lo ta pa fa lo que to le foa ia maua pele to fa mai le tua e me to mai le ngata tau tua ia i luta tu tua i fo luta to ka si ai misel te ingo aiga ia mau ko sipina ngalo le sunga ia ai no ia la va to ai sa mai toa ia o le fionga la vol to sala ia e lango sua ma e misel ia misel ba i muai
ia mese le longo ke le mamalo tatu no mo le to lo fa anga sunga le insinia ia mai ia no foi le so fu manu ia mo se ava no il lumanai ia tatu to sta pai ala ngang fia fa tai tere Samoa fa stai le lango tatu company ti sao e mato waso foi vai maru ko la se tau tua wa e tau tamali foi la auto si awaia tasi e foi atu talenga eu le vai usina man ia telefone pulenga man company ti sao tatu to sta pai no le ele vai aso mo al ne temle fiafi ia fa so foi ia multar Sumaltasi minute ua te ainei le itu lai malu na tau whaafonga mai tātou POLOKALAME ma le titi seal talenga ia multalo wa lava le whaalau ilo ino le tātou titi seal malosi ia na ua unanga ese soani foi I loto ai tau nuatu I Samoa ia malo wau mawai nei atunu uto angai top up luas futala ngai lunga ma ua whaamanianga le ngata ia te oe ia ona yo ai nga fo I Samoa peselea mo le to ia lo faanga mo pulenga titi sal mai se lava talenga ia mutalo ia fa per tau sima le ai ngali Le o tuna I mai tātou TAIMI o lea ua se fulmal whame no te e te aile tu la e padu I sini au se tālia LENEI AFIAFIA lewa I lunga lenga
ia le fionga ia atanoa Crichton ia pole foi le tātou le tio o le Go FM i le Ivas for my whātesi maltolu i Samoa ia lo tapena ina maini na itala mani mea lo tutupu i Samoa ia wā foi whāwhonga anga le mamalu si o tātou atunu i atunu i whāwho ia whātalo whatuai i lau a fionga atanoa whātalo whatu nei tū la malo soifua ma le langi manuia ia i tātou i sini au se talia nei ia wa manatu foi wa fiafia foi fiafia whalongolongo i tātou news ia leo mō tātou fsota inga ia whamalo atu le soifua ma le langi e mamai le nei tūlao le fiafi lo fionga to le afoa o te whatalo whatu foi i aunu le nei tūlao le fiafi ma lo lava le soifua o pena fo no whatalo whatu ia mai ki le nei tūla o le fiafi ia o te whatalo whafoi i le paia mawulungo le tātou o tunu o lo whapena na whafonga mai i lunga o le leitio le tū selau 0.9 PACR i sini au se tālia ia ai le ngata foi lea o le mamalu le tunu o lo whapena na MAIMOA whafonga ne i lunga o le POLOKALAME o le Maota Samoa le YouTube channel a le Jennifer Foundation. Ai whapena foi na whatalo whatu i le tātou o tunu o lo whapena o na whafonga mai i lunga o le tautua po le unanga le kouwha moiva whatesi ma le tolu ia pia nei ia whamalo le soifua ma le langi mai lau fionga to le afoa ia ai le ngate le nao le na foi tu o le tātou ngā ruenga i le nei tula o le fiafi whaaftai foi i le tua ua mae ia o na viiga ma tāpua inga o le nei aso i Samoa nei ia manisi vaenga o le langi o tāli ai le o antu le asosa ia isi tu o le nei laro langi ai ia Amerika ia ma nuu uma whapena ia mātou te whatano whatu leo tu lai mail TAIMI o sfurono minute o te aile se funu maletasi i pia nei i le ne foi TAIMI o le fiafi whamalo lava le soifua ma le langi e mama. Ia ai o le te longona o nisi o lo whatelitane mai i nisi o foi o nai telefon mwhai na tu whatasia ia o whafonga foi le tātou o tunu i le nei tu la o le fiafi au se mai whafonga o tala nei mo le Maota o Samoa i le fiafi nei o le aso 5 o Januari o le tausanga e lua se fulu. Mua ua fesiringe le Minista Langolango le matanga ruenga o fesota inga ma teknolosi whanei ona po. Le komisi o tangata whainga ruenga le malo o le Public Service Commission pe aisea ua le whamalo lo le tu wai le pule o fesota inga po le regulator o suain matau pule na fase ai se tasi o tamai tai fanga ruenga o le ofisa fasanga i le pule whatono o fesota inga. Sauno le Minista Langolango le fionga le pule rimoni ai api o whainga whaavaya le malo a suaina strangata whainga ruenga si nia e masani o na whaamalo lo le tu mau o whaia se suenga whato a whaia i se whaai unga tu mau peitai e le i whaia ia le tūlanga o le whaasea lea tangata whainga ruenga na whaa lia le tamai te pule ua taulea ngai ai lona tangata e le whaavaea ma ua matua ia whainai le whaatinoina o na Tuesday to tono lona ofisa o ia tua inga e awhia ai le whaatuina lea o le na whaasea e whaia nisi o ngā ruenga wha le ofisa e le tatau o na ia whaia ma whaatununga i le whaia leo ni ngā ruenga e leo ni ngā ruenga wha le ofisa ai o ngā ruenga e patino le ai le tamai te pule. O ia tua inga mai le na whaasea o lo te ena malosi e le tamai te pule. Whaalia e le Minista Langolango le le pule rimoni a iafi e te taurava i le ofisa o tangata whainga ruenga le malo o le PSRC o na tutusaranga ta uma o na o lea na whaamalo lo la tamai nei le pule sa iai o le matanga ruenga o whaamsinonga o na o se whaasea mai se tangata whainga ruenga mana whaamalo lo le tu mau le li pule sa iai muliane na whaamalo lo tu mau loa ma o le tūlanga foi lea sa tau o na iai ia lea mata upo.
ua langolangoina le presidente o le society o le auga o siʻoloa Samoa le same le fionga ia tangaloa Eddie Wilson le siitia ai o le tutongi amata mo tangata whaingarenga i Samoa lea amata whaamaru mai i lea somomua i Januari o le tausanga nei. Lea o siitia ai le tutongi amata mai le lua tāla tau se fusene i le tūla i le toru tāla i le tūla. O tutongi amata lea e pe ona saunoa tangaloa na mali iai pisinisi tu mauti ma e ngā whatia foi lea si tanga. O le sitanga e pe ona saunoa tangaloa o se tūlanga le lei ona o le atau sitia i lunga se leni wha o popo i tutongi o tangata whaingaruenga e ave i le fale. E manatu foi le li peristene a wha o pea ona le titi le tutongi le tūla mo tangata whaingaruenga e tali tonu foi o ia o le a wha pena foi ona le ai se lotonga lue malosi a e tau lava ona una ia i la tou e ona ngā ruenga le si o tutongi e una iai le fiafia o tangata whaingaruenga i le leia la tou ngā ruenga. E manatu foi o ia o tangata wha tau o loa le foi o lo iai i le lio e maua lalo tutongi. O lana whautuanga ia i la tau whatua ai uma ia onga ia sa ili pea e wha au popo le tomai ia onga po ia maua ai le wha alau e te reina o le tomai ia vave maua ai se ngā ruenga. O wha maonia mai le tamai te pule le matanga ruenga o whamsinonga mga ruenga tau whamsinonga mo liei se mi va ai le filifili ai lea o le fionga lo au Donald Kerslake e a VNI ma se tasi o whamsino le whamsinonga whai tu malo i mulino o le tofi e ino le fionga lo au na whaia lea le komiti o ngā ruenga wha le whamsinonga po le JSC i a November ma wha maonia le kapeneta. O le whaatino ino lo whaatauto ino lo au o le whaatunu ina lea i le Australia se furo i Januari i le mai ai o le tatala aloa ina o ngā ruenga al whaamsinonga i le asolua le vai sonei fitu o Januari. O le fionga i le archiepiscopo le Kalesia Katolika Roma a fionga ala panti lui ma te elinga o le ataita ia lea sa uninga mamalu le foi o le awa iai le sui whamsino sili ma li i matonga tai o le whamsinonga. O le fionga lo au Donald Kerslake o se sui mua o le manu Samoa ma o se alo e whaasino i le fionga tanga loa sa le Kerslake ma le whaletunga ia Maria. Sa ve foi o ia maseli i lo ia i le whamsinonga Samoa. O le whaiunga o le vai asunei na tatala o lo iai le fionga le palemia tu le epasa i le malia le ngoi le Samoa FIAFIA pā ki lo na nofuanga fau i ta whaingata. O le Samoa FIAFIA pā ko se tau mo whainga le li wha FIAFIA lau i loa Samoa le li o tupai Bruno Royale. Lea sa whiawea i a solo le Magic Circus of Samoa i tausanga e tele o vai. E se furu fitu so se tu ainga me te po rides o lo iai le ano whanga ma o le urufane e ono tāla tamaiti ai se furu lua tāla tangata mātua ai 5 tāla e paka i lo sa. O nei paka o tā whaonga e te tala mai le wha i le fiafi le se furu lua i le pō ma e te tala na o wha ai unga o le vai aso ma so malo lo. E 5 eka o ele o le malo i tā whaingata ua whawai nai le ni atinae ma o lo iei lava le wha mue o tupai o le ato tele alu ma whanau o le atanu o le anga i atu e whaonga ina le nino o whanga mo la tu tā whaonga. Sau no fo i le whionga i atu pai e Bruno o maea o na siaki na se li wha pitoa mai Amerika i no whanga wha fiafia wha penei ma moa ai lana i o inga ua saunga le mu ato toa le nei no fuanga mo fa fianga. Sina tala whai o le whai unga o le masina na te nei o te semana whai ai sakala whai sa longa ni no foi le suan uso se fa se furu e so inai le tol furu di masao whai o le suafa na whatau ina le tusanga e afi vasela u valu surono. Ma ia i la tau e tol suru lima na whaia sao whai i lea swafa i lea taimi e toe na o le tō rua o lo o te toe mai. Ma o sao whai e se furu lea na whaia i le masina na tenei ua mauti noa o le a so ai pea i la tau le nei a ainga mo le isi tōru se furu le whaas furu tau sanga. O le nei whainga sa whai sa whaatino i lava i lalo le li o sa o le pepesi o le whamai o le misela i le nei taimi
ma sa tapu ia lo ma whanau ale ainga i lea wha moe tā ua sa no se sui o le ainga i le nganga whaakutai i le tua o lo tupu pea ma ola le lātou ainga ma maua pea so lātou so o tangata e ala i le lātou tofi. O nai tala na mo fai no tu fatastia o foi le fa fonga mai le tātou o tru i le nei tu lao le nei afiafi ia manuia o fa so songa ia ele ngata foi lea o le anga ia tu i le vai so fo. Malo fa tayatu yeah. La fionga atanoa sai fo I ma le longo puia li ino le mamalo le atunu I tala I mo tupu le atupu tau tupu si o tātou malo I Samoa fa taitele mo le tapena ina le o tātou talafou ia wā lava le whaafonga atu wa le ngata I Australia nei ia tawhai o le nei ke lope o lo o atu ele au nanga le tātou le tio le au kou whaamo I wafate si malitolu ia mesa fo le Maota Samoa VIIGA le Atua. Ia le fo wata penatu ia tātou talafou atanoa pe atu sa malofina ngalo. Ia, sauno ia. Ia o si mai alau whaafonga Samoa ni sine i o tātou talafou mai sini au se tālia. O le aso to o nai o le vai aso na tua nai o whaamauina o se aso pito sili lea o na vevela I le pitonu o Penerife New South Wales ina ua au sia le maalosi o le vevela whaamauina I le Fase fulu ma le valu tesi ma le iwa tikirine ma walunga o le vevela I au se talia a Atua talu mai le aso fito Januari I tausanga luafe se fulu ma le tolu o se whaamaumaunga lea peitai e taifo le itu lai tolu lea wauli o sili atu le vevela I le lima se fulu tikiri saunofo I le premier o New South Wales se Glady Puchiklin I le whianga ia I pēr ma whaalavelame mtauti o stete o New South Wales au whapea o na AFIAFI sini I asu te tele o nei mu ma ua le saonga le muulo na ea I le manawa ina I tangata ua wha au popoina pēr le toa telo le au whainga luenga o lo ngā lue le pōma le au I le sili atu I le selau mu o lo AFIAFI New South Wales silia I le afa I le umwhai o na tineia o hanga o nei mu e pei o se a whaangi whata amilo I le ele e mu luma sautua fiso ta ilea ma ua matua whaate te leina. Ua tele le me mea I ma le loto popole o na iainga manisi o na pitonu o le aio New South Wales ona o le whaate te leina lava o mu o lo whianga iai ua avea le mautonu ma awala ua ba ai ma le whaanoa noa I lunga o ala ata o televise le tau mamaina o ngā luenga le fionga I le ali palemia o Australia Scott Morrison e nisi o pitonu o le aio New South Wales ona o le lava o ngā luenga fsasoani mwhatino ino o ngā luenga lawe ai I le tautine I o mu e pei o na whianga iai ua avea ma awalo upuleanga ma lau vale o nisi o le atunu I le fionga I le palemia wala ngona lava le o tio le loto ele I fina ngalo le fionga I le palemia ini mu ai o mala whaale na atura e pei o na masani ai tau sanga taitasi o le mea le sili ai fo I Samoa whaavae mea uma I le anganga whaalo halo ele ai lava se isi e whaalia ni tūlanga le minga o whaapea I se taitai ia po se tangata ua I longa foi. Ma le tatou tala whaai o le whai ungo le vai aso na whai ai to e sauninga o le sunga le whalitua malolo manu malo ia Elisabeta au mua le matanga luenga a Liverpool o le ekalesia metisi o le tina malolo manu malo ia Elisabeta au mua sa ngā lulue ma siona ali ia la au mua i le ekalesia metatisi a maangiangi ma malolo manu malo mai ai ina ua fitu se fuluta usanga o le soifua ngā lulue tamama le tina malolo manu malo amu ia le au na ua wala au ia ilona matai a olo o whaapea o na whai talana mwhai o na wha maupopoina wala u whaafonga mai Samoa saunia matapenaina ai o ainu iringa noa li tia sa vainaya Atanoa alo lava ia wha malo atu lau fionga to le fo whapena fo ia le fionga ia ainu mo le tapenanga fo I o tātou talai telefon ni tu lau le fiafi. Ia, malo lava me sili le ua whaafonga le tunu u whapena fui tala u saunia e lau
a fionga tanoa mai o i Samoa ia au tala fo i ufa pena ona saunia fo i le sunga ia ainu ia ave ia le lu mo le tua au te tali tonu pe la tapa soa le tūlanga lea wa lufa alua nena men se mai le news lava le tasia tanoa tu sa ma le tamata i pule le o le regulator le na ta o le sa o le tūlanga lea wa faini ngal venga le taine lea i o na ngal venga fale ainga wa tu ngal venga malo por sa o le. Well, yeah, ole pe fo ole tala lea wai pe ole wotoe la nga ele fionga le misala ngolango le mtanga luengo fesota inga le fionga ya le pule bimonia yafi ya le vaenga le ona na tawalia e mai ya le faseale le tamaita fainga luenga ya e fa tatau i le fionga tamaita pule ya o le o wotoela ngala le fionga le li fai pule ono lo maua o le lava o lo o fainga luenga pe ai le tamaita pule fa tonu o fisota inga le tunu o lo o tomo fai su enga fo le ai le pulenga le o tangata fainga luenga le malo ia o le winga na famtalanga ia le fionga le li fai pule ia o le la o ofisini ngia o le mele o mata ituina i pea le tūlanga le masani ai a fa peso ina se tangata whainga ruenga si nia po se pule po se whapena le a se mtanga ruenga e masani a on whamalolo le tū mau a e whai le suenga a mai o i fo le suenga e whai se whai unga o lea sa ole lea fo i le complaint ia o lono winga o fai lo se fai unga tu mau fo i le mole li po ta mai te pule ia o leo ai o lo mai te wina fo i le a fo i le fionga ia le pule wa o yo le minstala ngo lango le matanga wenga le tasi ia o leo lo mo ia o lo su ina le ta mai te pule ia o lo fainga wenga pe o le tu saila ma isi fai unga le komisio tangata fainga wenga le malo le mo ona fa malo lo fo le tu mau i se pule ia ai fai le suenga ai peita iane la lewa mai ma me le e fionga le pule tu langa le ona la mai ta wo tu na ia fo le o a fatino ina le tu langa te tau na fatino ina o le fa malo lo le tu mau le o le tamai te pule ia se fa wa pele suenga le o lo anga ia le pulenga o a fo yo tangata finga luenga le malo a mai le suenga le la mau le tonu ia fai lo fai unga mautu ile mata upu a pe o le tulanga le na le o lo ia le mata upu le temile nei o le temile nei ia le mo mo se fai unga o le tala le na ia o le sa fesilingia fo ia le te fono o le komisio tangata whainga ruenga le malo pitai e le mo me fo se tala mai i le fionga ia ai ono mo se sua ia i le tūlanga le la po o whaatino le suenga po o mai le suenga po o lai whaia lava le suenga i le teimi le nei ia e o te langona o se teimi ia ona mo mai le se tali mai le fionga ia ai ono ia e tu sai ma le mata upule ia po se fa mamla manga foi i le tūlanga o le uiai tūlanga masani o tuinga mata upu fa pene foi le fa malo lo le tu mau ia le pule a fai suenga ia mo lo le fai un suenga na sa o pele sa ia ona fai foi le o le fufonga tau ia e pe ona ia mata upu fa pene ia ai mana tu foi ia ese mai i le complain le ale tamai te whenga ruenga le tonu le ofisa le pule whaatonu o fiso tainga ia sa i foi se complain le na whatatia ele tamai te pule o le TV koru sa ia foi sa ngaia whaasea foi le na ave ia e peia la o le ua maua foi le ua
ua fai le faiʻuga foʻi le faaogāina ia le a foʻi le a foʻi le vaega lea na tusi le fiafia ai ia le tamaʻitaʻipule o le TV tolu ia i le afioga i le faatonu ia o fesotaʻiga le tatou atunuu. Ia le leila le laua maua tulaga lea lauiga la o sisi faaupuga atanoa o lea ua le tulaga fuinale le sa tatou faatali ona faapea sa palau vale tulau lava le faafogaaga Samoa e le pule lea le tamaitaʻi le CEO po le pule lea le regulator tatou i Samoa i le teine lea ia po roa foi lea lau pulea i tatou TV3 ulingominga ua faaleaga le keisiga po le mea ua uma o le tulaga lena ia leʻi mai se tustusiga aloa ia foʻi le faaleaogāina o le mataupu lenā paua lena o le mea o loo taʻua le taimi lenei ua faaleaogāina le mataupu ae le mo mai se tustusiga aloa ia foʻi lele e faamautinoa ai ia le vaega le ua faaleaogāina ae paulava lena o le faamatalaga o loo fetaʻamiloaʻi nei totonu o le liʻo lava i o tustara ia ua faaleaogāina ia le faaseā lea na lafo e le a foʻi le pule o le tamaʻitaʻipule o le TV tolu e se mai lai le mataupu lena ia le mataupu lea na faaseā ai ia le tagata faigaluega ia a le ofisa o le pule faatonu o e le gata mo fesootaʻiga ia ua faapena foʻi mo le tise Samoa. Ia lea lava mau atu na ngavinga la e le umani case lea tulaga lea pe o le mea tatou faasoa i muamua pe le umiga la ua tauna faamalōlō le tamaʻitaʻipule lea o le ofisa o fesootaʻiga ia ae se failaga se suʻesuʻe lana mataupu ia ae talitonu taʻita pe o le mea lena o tulituli atu ia pe o le mea le ua tupunea matou e Australia pea se le na mafaasoa e famulitalo i le palava vale o tagata Australia tagata lautele e palau vale le matou palemia ia pe lagona a le fiafia i tatou taʻitaʻi ia po ai ae palemia te loa lava e se lelelei o le tatou atunuu atanoa lea mamalama atu le tulaga lea se saunoa le tulaga falautele le tulaga lea ia loau lea ua avea nei loau ma se tasi o famasino po le saʻo lea o le tulaga lena le ua iai pe ona faamaonia mai e le tamaʻitaʻipule o le matagaluega o faamasinoga le ofisa o faamasinoga le susuga foʻi a moli ai simi vaai le faamaoniaga mai la lena o lea ua maeʻa ona faamaonia le kapeneta ia ma ua faamaonia ai foʻi se fitifiliga na faia e le Judicial Service Committee le ua latou faamaonia ai ia le filifiliaina o le fioga ia loau Ronald Kerslake ia e avea ma se tasi foʻi o faamasino o le faamasinoga faaitumālō Samoa ia o te vaai atu a foi lele pepeia o le agaʻiga na leo loo iai avea oe ma foi ma faamasino avea oe ma loia ia avea oe ma faamasino foi lele o faamasinoga ia o se tulaga lelei ua o te lagona foi ua fia foi tausaga o a foi tautua le alo le atunuu ia i galuega faalo ia le ua paau mai i le avea ma faamasino o le faamasinoga faaitumālō le tatou atunuu ia ma e o te lagona foʻi ia e se foʻi le manai o le tulaga ua o te lagona ia o loo iai ia le tuaʻā o le fioga ia loau ia o lona tuaʻā sa avea ma sa taʻitaʻia ia o leva na avea malo ia ma o ia foʻi lea sa avea foʻi ma faamasino foʻi lele faamasinoga fanua suafa totonu o le tatou atunuu ia o se tofiga foʻi e le foʻi a tatou te malamalama mai loa lelei ia ia
o tua mai I o lo ia le lango le na po le a se me o mana o mia fo I le fionga lo au ia me fai au na fa so malona tua ale fionga ia tanga loa sale Kerslake ia a foi o le manei foi o le tulanga le pa e manatu ia I le tulanga le e mo mai foi le fautuanga I matua ia po le tua ale o lo tapto po I mai tua le ninga ruenga ai be mai tau atu tanun tato mafuta tanoa pe le la toa mai a famsino sa or tato malo pe o le mele tupu atu wa te le famasino I tato le la fui tau sangwa te atu o le whaiama te a le famasino o wa te a le famasino ale mena tawai atu I le whawa ia sotarua I le ofua pae me pe maua le varus flulua famasino fau ia a le foi o te tau mai foi nei famasino pe foringa mai o le waina le le ftua sau au o isi famasino na ia ele va peta te fai ato ta ite se famasino ai pe o fau nei me le tau fai o mai o famasino la so si de sile ia o tau pangatia le official famasino nga fua le sau le me foton o te langona ya u ia wa le sa fai le pe nan sile mai le vai so le no se mo vai atu nei le sa ia famasino ia to fitu o famasino na o famasino foi le lo famasino ngo fa no mswafa ia le vai nga to fitu le nana sile fia foi o I tua tu I le fai unga le tau sanga le na se mo vai atu nei ia le na fa malo lo tu ma wai ele Judicial Service Committee ia famasino e to lua le o level na tau tua I famasino ngo fa no mswafa ia ua mai atu I fo ila ma le si famasino le sa to luai ia famasino le famasino ngo fanuma suafa ia lena le ua malo lo uma wa lesi len tu e mo lesi to lua e muli lesi to tasi le fai e o mai le fai ungo nga luenga le tausanga na se mo vai tu nei ia tu san la le wo e se atu le to lu le na ia le wo sui mai el to fitu awa o le melava le lava lo ia I o le tulanga foi le teleo I le teleo mata o po lo tel famsinonga teleo taimi tele le mali lio tangata foi le malanga mamao mai fafo ia ai uma ne o to lo fai famsinonga I le petolo le fai unga le tausanga ia ono le tau faso so ina la vonga wenga ale famsinonga fa no maswafa ia faman mole ata no au e sau no si famanino ma me ye lu o lo au la le la velunga le famsinonga ma volunga le po lo au le la lo le famsinonga le fanua maswafa faman mole o lo au le afia le famsinonga le o le famsinonga fai tu malo o le famsinonga fai tu malo le o lo o fifie ia lo au e ese mai nei lo le famsinonga ma volunga le la ia le fionga ia vui Clarence Nelson ia o isina o la to ia o mata to atanga lo na lo famsinonga maulunga ia o la to ia famsinonga fai tu malo le wa ato fia ia le fionga ia lo au ia o lo ia fo ile fionga ia le ota fo ile Ray Schuster ia manisio le sa le fato anga ia tutonu ia ese mai ia ma famsinonga fa no moswafa ia le la na filia mai ai tu sa wa ese le to ai to fa popo atu le to fitu ia ai o le tulanga le na o le telo mata o po ile o lo tel famsinonga fa no moswafa ia le la mani no tu le mata le vai le la wa petawela tala le na fai atu le wa mai ia lo ia te tonu mai tonu e fai ve ma famsino wa tulanga le na wa telo mele tupu I mulinu ia e fo I mai ai si ma le tangi si ma le whanua noa ona o whai unga le foi te manatu le to ina lea ua to e vea nei matato plestene foi o whanua maswafa to ina lea o whipule ai ia se tasi o toa manu fo le ia e ei umma leanga waa wal mele le mana mia lava le whamsino paia le whamsino amitonu ona o le lofa le atunu ia te loa le ua mai whamsino le lei au te loa o whaftai lava le tō whatatala o le malo na mia lava o le au te vai atu o whamasino le lau la mai lato suafa o whamasino le lei alo mai tonu e whaile tātou atunu ono le mea lava le sa pangatia ai mese lava nuu malawhanga I whanua ma suafa ia pe lau whanonglongo atu I le neipo
ia o te lovo tu te le al swing o tatou whamasino lawa ia I TAIMI nei ia whamanuia le tu ai i tai ma latou whaiunga ia mo se whaiunga to a file mo le tunu anu pese me te whisauna ia to sfuluma le 5 minute ona tale o le itu laiva mo le atu le whamalo ma le whaftai a talitia le tustusi mai whapea fo ia lau fionga a whamasanga tawhinga Jacob Master ma lo whaftai le wala mai tustusi mai mai se fo I sopo tonga tuki ia whaftai tele lava le mafuta mai mai la to umo e o lo mafuta mai lunga o pe ngata whailangi ia ai lau fionga atanoa ia saunoa mai ia I le whaalawiloina o tatou sponsor lango malosi tatou POLOKALAME ia ma saunoa nga whaiu ia ona whai watu ai fo ile le fionga tapa au whaasina o lo tala noanga ia ma I oi fo ile o tatou po atanoa ma lo whaftai anu ia whaftai atu e fo ile ni awa noa ma muli atu le whaftai ma le whamalo fo I mai I lau foi pitola au mai Samoa nei ia I le tatou mafutanga lena tatou va luai va toru va fa ia ma le POLOKALAME o le Maota o Samoa le Jennifer Foundation I Sydney Australia I len tatou va luai foi le tu fa tsinga le konseti o le fai ungo le tausanga le na sei ma vai atu nei ia te ia ona tala no ai foi mo mua I lungo le alo fionga to le foa ia ma le tofa mulitalo ia na matango fia mea umai le na po ai o le whaftai o le whaftai le nei tula ia ona o le si mai foi o whala singa ta mai le nai tu ole o nei le Pasifiko lo to no foi Australia e mo fai un tu fatasi se tanto nga duenga ia vi ale tu ai me uma na te fai mo tato na ona fufu e tato ia ai fatau nuina ile tu me uma tato te fai foi le o fatau nuina ile manuia ma le FIAFIA o le seu fatai to le FIAFIA avele ile fionga ia famatua inu suifua o le pulengo tangata ta fao MAIMOA mai fafo tel sao le nei foi tamali ia male au fainga ruenga atoa le pulengo tangata ta fao MAIMOA mai fafo e lena mafai ai on tanto va lua ma le foi matanga ruenga le malo ia wale fa moe na le ngata ai o le kona seti fa felo ia le tusanga lua felo se fulu ia ai fa pena foi na MAIMOA ina ia le tunu ia me fa pa ia sa fia I le foi po le taia o le tonu mai o le tausanga foule nei lua se fulu ia mo muliatu whaftai le fionga ia whamantuainu soifua ia ai le ngate le na o le mtanga luenga ia le sunga ia le tuala ia o ilato uma le sunga ia hezeri Eremia ia o ilato uma lava sa tu fatasia ia lima ia wa fo ia le tau mwhenga o le wha moe lea na iai ia mo muliatu le whaftai I le sunga le whawhiangainga ia e mese foi ia le sunga ia mulitalo ia ai male au fai pese le ekalesia whapulutonga ke usiano Samoa I whato ia ele ngata foi o se whaftai foi I le sunga I le lifai whiau ia avele ia o le ekalesia whapulutonga ke usiano Samoa I apoli Maota ia male sunga ia keti to le fosa whapena lava na maua mai ai foi ia le fesoasoani ia ai le ngata foi lea ia o le fionga ia wafusuanga ia ma le tausi ia ma le ekalesia katoliko I flease la uta mo molia tu le whamalo ia ma le whaftai mo mea uma I le tau mo whaingai o le wha moe ia whaftai ma nei si ufonga I le napo ia wa ave ai le VIVIIGA o le atua ia o tātou whawhelo ia le tausanga fau ia o le nei tausanga ia o whaftai atu I whaili sa lango mai ia le whaili asive ia me le MX Band I muli whanua masavai ia o le whaili le pili o ua mai whanea lili ia whawhetai lava o whawhiawhianga ia o lea fo iaso ia le ngā tele nā lau whawhiawhia le tātou tunu ia sa whapena na pa au atu ia e whaia fo ilo lātou sao ia wale tātou wha moe whaftai atu I le sunga ia tapu tua I le mafua shori
camp ia mo le na foi po ia mo le sunga ia hezet sua hezet Jeremia ia i le fa mo na fa tau wina i le na fiafi ai na manuia me uma to le forma ai uma lo na fa tai ia i le afifio mai tau malanga mamau mai lava ia ona o le fa mo e ona ngalo ai le tantu tunu o lo ia i pe le tantu kon seti le i le pole o lo ia i pe lunga o le YouTube channel ale Jennifer Foundation of Samoa fa pe te fia mata matai mai mo ia su ia mai anga ia i le Jennifer Foundation of Samoa le YouTube ia on vaile le Maota Samoa lo ia le kono seti le na e mawhaiana e mai mo ai i le TAIMI LENEI ai mo molia tu le whaftai i lango fo i Carol Pereira ia mese fo i le sunga ia teimalie Charlie Aliki o le sa lango ina malosi le tatu wha mo taula beverages mo muli atu le whamalo ma le whaftai la o tau lango sua te soasoani le tu whatasinga o le whamoe. Ia ule ngatai le, io nai company na fe soasoani mai, ia le company le Business Systems Limited, o lo yeilo na ofisa i taufusi, le ngatai la o lo topa ma salolonga, ia whapena foi, ona momoli atu ia le whaaftai le Island Rock Company i tufu i opa sunga ia sua ma le fionga ia tua pepe ia ai le ngate le nā o le fionga ia masoe o le Apia Concrete Products whaaftai lava o le ia ai o lesi fesosoani au tu ia o le PBS Petroleum Pacific Services whaaftai lava i le nei fo'i fisosoani mai ia na mawhaiai una whaataunuina ia le wha moe o le kona seti. Lea sa tu whatasia le kou wha moiva wha tesi ma le tolu ia ai le ngata i lea o le Jennifer Foundation o Samoa ia ma le POLOKALAME i le nei po ia o le Maota o Samoa. Whaaftai to lea fo whaafetai ainu ia ai le ngata i le neo le sunga ia mai ia whaaftai o no le nā lango sa iai ia mwhaiai o na whaataunuina mai mōfo iai le tātou o tenu o whea sa tafo le vaenga o le lorangi sa e whaafonga mai ai ia e te whaaftai atu ia o no lo tango lango mai foi ia mai o lo iai ia le tātununga mā o lunga lava ia o le a whaapenao na toi whaia foi i lea tausanga ia le nei lava kona seti ai o le TAIMI LENEI ia o le a la po atu nei lo le mea lena ia i le tau amatanga i le TAIMI na mawai atu nei ia o te langona ia o le a mou atu nisi mea le leima nisi mea sili atu nei lo mea na utou mai mo iai i le na fo i po sa tau mo whaiai ia le wha moe whaaftai to le foa whaaftai au nuu whaaftai foi mai i le nei tu la fiafi ma le tātou POLOKALAME. Ma lua sau noa i la wafionga le ali pule a tanoa Crichton. Ia mo le atu foil whaaftai i le whaleenga malosi a le fionga i a Parota le Sunrise ma le whaleenga tu sai fo i ma le tamau ainga na whaamulu mai ia ona o le tausia ina fo i o le soifua maloloina ia po tau maftanga na po whamanuia pia le atua le whaltua ma le businessi ia mo le atu fo i le matau whaaftai tele i lau fionga atanoa e ma le maftanga na i wamisi atu lava fo i a oi ne ia sa ia tatonu e whaiaso le ali tātou te mafuta pia ia ai mo nei taimi sa mo ai lo watu no pele le loto ma le anganga taluai ona o tātou taimi whaatulanga ina watu si ui ia angale leile atua ma ia fsosoani i ngā ruenga whai o le nei vaiaso telefo i le leo la ta wha umar tātou po ia le nganga maulunga na atanoa tātou te le finale tātou VIVIIGA a le VIVIIGA le atua ia foi le VIVIIGA le atua i le mamao i le mamao tele mea na mato malanga atu iai i sina tempo pu ia na wala ulia whaapitoa mai e lau fionga ia le tātou POLOKALAME nei ia sa mato watu lava ma le nganga le atua ia VIVIIGA le atua o whaalia lo na mana whaalia ia lo na atamai ia o whaalia fo i le lei o le atua i le aso i le nganga whamania le atua ia te oe atanoa te manatu ia te le lava toa o Samoa i tūlanga aso whapenei
ia de wa tu la I mai foi de foi ia mo se no se po te mo nei wa la tu ai se pokalame fa salau I fafo atu ma Samoa na to te va lua mana wa fionga a wa foi la mai fafo o ni mele lei o ta leni te manatu de wa tato a mata mea wa tato lua foi le me tau na fai mo ne tau sanga pe a lo fangia le tua e o te le ola mal malosi ia te lo foi o le a fasafua mo voi fafo ia tama matene pepese a mese foi a foi pese ia o te loa o le nganga lava le o tato sa mo si I lava le sisi de famalama ia mati tilo tato atu no le nganga fa toa fa tai fa pitoa tu lava ia te oi atanoa ia mal fale tua ia mese foi le pulenga le Go FM ia fa tai mo le ana maia se le maneia mo le ana maia ia mo I lava to tele lava ia na malauria ia e toi titi lava le na filifilia e te leo wa filifilia nei pokalame ia lo fangia le tua ia onde tau sanga masalo foi o le e toi filifilia foi le tato Maota Samoa ia la mato watu le mato le to atu to toru ala mato watu lo to toru se fulu mato te masi ia tu neta sanga pe mo fole talala le na tanoa ne mea wa misi atu se whaftai whapitoa. Ia a whafonga ni mamaru o le tātou watu. No! Ia, malore sa unoa I lua ba se lua. Ia ai Samoa e lo watu no pele loto ma le anganga. Tarua I ona o le tātou taimi whaatulanga ina. Manuia ngā luenga mwhaiva matiu te o le nawa yaso. Lo fatele atu I lawa fionga atanoa tātou mafuta pea. Whaifo uasala se ngangana. Sala ia I wala e pei o le atala. Ai moli nei taimi. Whaaso I fua ia Samoa lo watu no pele. Ma ia ai o ainu u ilinga noa li tia sa vainaya.